Talofa lava o tala fou mai le siufofoga o le laumua i Wellington mo le uluai aso o lenei tausaga, aso muamua o Ianuari 2026. E ui i le tele o lapataiga i savili ma matagi malolosi na valoia mo le pō anapō i le tele o vaega o Niu Sila, ae na vaaia lava le mataina o mea faapāpā ina ua aulia lenei tausaga fou 2026. O Aukilani na vaaia le matagofie o fireworks i luga o le Sky Tower, e faitau afe tagata na molimauina mea faapāpā, ma pea ma le 5 minute le umi na faapāpā ai. E toeitiiti afa tausaga o fuafua ia mea faapāpā ma faamautinoa e saogalemu. O Wellington i Courtney Place na vaaia foi le faatumulia o tagata e faatalitali le aulia manuia mai o le 2026. Na lipotia e le Leitio Niu Sila se osofaiga i le upega tafailagi a le soifua maloloina a le Manage My Health i le aso ananafi. O lea upega tafailagi e fesootai ai fomai ma tagata gasegase, e mafai ai foi ona faitau ma maua e tagata a latou faamaumauga o lo o i le falemai. Faailoa e le Pule Sili o le Manage My Health, Vino Ramaya, ua i ai tagata e lē tatau ona faaaogaina le upega tafailagi ua o latou tatala ia faamaumauga, ma o lo o galulue le aufaigaluega e auiliili ma iloilo lea mataupu. O le 2025, o le tausaga iloga i le tele o solo tetee, o se tausaga maoae i le toatele o tagata vaea ma malōlō mai i galuega. E tele feeseeseaiga ma tala feaveai i faafitauli i le tele o Matagaluega a le Malo, o falemai ma leoleo, faapea ma aoga. Ua taofia foi tusiga igoa pei ona sa masani ai i le 70 tausaga ua tuanai, ma o nisi ia o tala tetele na lipotia e le Leitio Niu Sila i le 2025. O le a galulue le IKEA i Aukilani e faia ni faasaoga i laupapa faailoilo a le kamupani na sesē le sipelaga o ni upu Māori. E i ai laupapa faailoilo a le IKEA e faasino agai i le falekofe suatena o lo o faasaga mai le isi pito, i le gagana faa-Peretania ma le gagana Māori. I le faa-Māori sa tusia ai upu Māori o le Wharekai and Cafe Sweeney. Peitai o le faa-Māori o lo o i ai totonu mataitusi o le FS ma le SS, ae leai ni mataitusi sosoo faapea i le alafapeti faa-Māori. O lo o talia fiafia e le kamupani fautuaga ua tuuina atu e uiga i le sasi i le faaaogaina o le gagana i tusitusiga i laupapa. Ua alokaina se alii Niu Sila i Perth i Ausetalia ina ua ia uia ma pasia faamalosi sikulati ma agai atu i le mea e taunuu ma tuu vaa ese atu ai vaalele. Faaalia e leoleo Ausetalia, o lea taulealea 25 tausaga sa teena e le i mafai ona fai malaga i lana malaga i le Aso Lua ona sa faasuaava. Na ia tatae le tioata o le alarm ma tulei ese sikulati. Ua faasalaina lea taulealea i le $15,650 tupe Ausetalia, tusa lea ma le $18,140 tupe Niu Sila, ona o lona uia o se vaega o le malae vaalele e faasa ona uia e se tagata ona e lē saogalemu. E le i leva atu nei sa i ai foi le isi mataupu na faasalaina ai le alii 23 tausaga le matua ina ua ia sauaina ni tagata faigaluega se toalua a le Air New Zealand ona sa faasuaava. Na liua le fiafia o se tamaitai ma ana uō na fuafua e tauafao ma momoe i se fale i Gold Coast na totogi i luga o upega tafailagi peitai na gau la latou $10,000 ina ua maua ane o ni faiga tau faavalea. Na totogi e Pemberton ma ana uō le $10,000 e nonofo ai ma ana uō mo aso e valu i Gold Coast i Ausetalia. Na book le fale i luga o le upega tafailagi a le Book Patch. Na faateia Pemberton ma ana uō i le taunuu atu i le fale na totogi, ae tali ane e se tamaitai o lē e anaina le fale. Na talanoa atu Pemberton i le tamaitai e uiga i le fale ua uma ona o latou totogia e nonofo ai peitai, na tali ane le tamaitai e ana le fale, o lona fale e le o i luga o le upega tafailagi o le Book Patch. Saunoa Pemberton, o le tamaitai lea sa tatala maia le faitotoa, o lona ata lea e faalauiloa ai le fale i luga o le Book Patch. Na faaaoga e le tagata tau faavalea le ata o lea tamaitai ma ni ata tuai mai le taimi na faalauiloa ai le fale i ni tausaga talu ai ina ia maunu atu ai tupe, ma o lo o faia suesuega i lea mataupu. E toatasi le tagata na maliu i se faalavelave tau taavale i le auala numera tasi i le itu i Matu o Kaikoura. Ua oo atu ai le toafa tagata maliliu talu ona amata mai le piriota o faiga malologa. O Denmark le atunuu muamua o le lalolagi o le a le toe kilivaina ni tusi i pusa meli. Ua tele ina suia e imeli ma feau tusitusia le galuega a tusi i pusa meli. E 401 tausaga o faaaoga pusa meli e kiliva ai tusi ma meli i le atunuu, ma o le atunuu muamua ua taofi le faaaogaina o pusa meli e kiliva i ai tusi. Na vaaia le pau i lalo o le numera o tusi e kiliva i pusa meli i le 20 tausaga talu ai ona ua tele ina faaaoga imeli, ma e 90% na pau ai le numera o tusi e kiliva i pusa meli. I tausaga e oo mai i le 2000, na lata i le 1.5 piliona tusi na kiliva i pusa meli, peitai o le tausaga talu ai, na faamauina na kilivaina ai tusi e 110 miliona e tusa ai ma lipoti. Tala fou ia mai le siufofoga o le laumua mo lenei vaega o le taeao. Ia, toe maua e fa, toe faafofoga i le itula e 12 i tatou talafou na, ia ina ua 6 minute o tea ai nei le itula e 9. Faalogologo atu, ia tasi foi la lea aafiaga o galuega Maori, aemaise ia le vaega lea o lo o galue i pusa meli. E moi lava o le, le ua amata e le atunuu pei ona taua mai foi e le tatou talafou e ana. Ia ou te iloa o le iuga lena o le a agai ai le tele o atunuu. A, e le toe kilivaina ni meli pusa meli, a o le a faaaoga imeli foi lele e momoli mai ai ia, a, ia ni vaega faapena i auaunaga faapea. Ou te iloa ia o lea ua laasia foi tulaga o faaaogaina o le tekinolosi i lenei vaitau. Ia. Ia ou te iloa tele o tatou e i ai tatou imeli. Ia. Ia, ae, ae ua tumu lau imeli. Manatua e i ai le vaitaimi na, na fesootai mai ai le Google latou ia. Ia. Ia, afai e oo atu i le taimi lea na faatulagaina, ia e le i toe faaaogaina lau imeli. Ia. Ia, e tape, tulou, faamolemole le tatou atunuu, ia pe faaleaogaina. Ia ou te iloa, o le laasaga lea la agai ai foi le lalolagi ia i le taimi lenei. Ia, pau le mea o le fai o lau imeli, ia, ma, ia, aua e pei e tau, ia, pau le lave o le tulaga lenei, ia la aafia foi galuega nei i latou. Ia. Ia, o le au tufa meli ma, ia, e le faigofie. E sao lelei ia. Ia, tasi foi lea galuega e tele ina tele galuega e maua ai. Ia, a, latou e galulue i fale meli ma ia ma le au kiliva meli ma ia, a o lea la ua faalogo Denmark, a. Denmark lea ua laa i le tulaga lea. A laa i le tulaga lea. Ia ou te iloa, e se taimi o i luma, ia o le a faasolo mai foi i isi atunuu o le lalolagi, ia ma faaitiitia ai lava foi galuega. Ia o le mea foi lea, ia a maua loa le galuega faapea lea ua amata ona maua lau galuega e te amata ai nei i se galuega fou, ia tutumau ai loa ma faamaoni. A, aua a faamaoni lava le tagata i le galuega, ia a sau le vaea, ia i le afa o le tausaga po o le latalata le faaiuga o le tausaga, ia, e tele vaea. Aua leaga le vaai atu le fale faigaluega, oh, o tasi la le matua e le misi. Yeah. E le misi le galuega, e le tiai galuega. Ah, e le sola foi ia pe a oo le taimi e manava ai. Ah, ia, o tulaga na e tatou te vaavaai ai mo mea o galuega, ia, lea ua tatou maitauina, ia ma vaai atu foi, ia, o le o le tulaga lena lea la agai ai le tele o atunuu, faaaoga ia tekonolosi faaonaponei, ia, e fai ai galuega. Moni lelei tasi. O lea na mai foi tatou talafou e ana i le taeao nei. O lea ua siitia i le 4 le fuainumera i latou maliliu i luga o alatele i faalavelave tau taavale. Ia, i le vaitau aloaia lenei o lo o faitau ai foi lea. Manatua o le tausaga lea na tea nei i le vaitaimi lenei, 15 na maliliu. Ia, lea ua oo i le 4 o nafi na toalua. Ia, o tulaga lava ia e, e momoli foi lava le tatou foi lea faamanatu masani i luga o le tatou tautua. Tautuana le saogalemu i luga o alatetele. Ia, e le mafai lava ona tuua tulaga ia, omai la faatulagaina e tatau ona agai ai. Ia, mautinoa foi ia, o lelei lou sa. Aua o le isi lea foi le tulaga e aafia ai foi ia faalavelave, e le o lelei le taavale tulou. Ia, e le i ave e fai faalelei pepa ma tulaga faapena, siaki faalelei le taavale. Ia, o le isi foi la mafuaaga o le faaletonu o le taavale, ia, ia o tulaga faapena, ia aafia ai le soifua maloloina, ia ma le saosaoa i lenei taimi. Ia, e taua tele le faamanatu i lenei taimi o le taeao, ia aemaise lea ua siitia i le 4 ia fuainumera i latou maliliu. Ia, o se amataga o le tausaga fou faanoanoa foi mo aiga i nei faalavelave ua amata ai le tausaga. Ia na, o mea ua tutupu mai ia i le amataga foi o lenei tausaga, ia e tatau foi ona fai ma lesona mo tatou ia e le i o lo o faalogologo ma matauina atu ia i le taimi lenei. Ia ae faatalofa atu le fetalaiga a le Vao, Tolei, manuia le tausaga fou le Vao. Ia faapea foi le uso a Sueala Tavainaea, ia i Aukilani, faatalofa atu, manuia lava lenei tausaga fou, ia Sueala, ia faapea foi le faletua Silulu Bolton mai Aukilani, toatele lau Aukilani le mafuta mai. Ia o le susuga Konelio Nonumalo, mafuta mai na i Melepone, ia o le faletua ia Pina Tevaga, manuia lava le tausaga fou. O 11 minute o tea nei le itula e 9, ia vaai po o le a le malu taeao, ia le aiga, ia e fesili lava, o le tu taua e tatau lava ona fesili ia i latou matutua ia o lo o i totonu o aiga, ia po o le a le tau taumafataga, ia po o le a le taumafa ia e fia inu ai le la ti i le taeao. A fai mai lava e leai, ia aua. A fai mai lava ua lava sina masi, ia fai sina masi ma sina iputi. A fai mai foi ua faa vaai le pepa esi na, ua tele ana, vaai le pepa esi na i totonu o le aisa. Ia, ia. Ia fai mai se tatou koko esi o le taeao. Ia, tatou la ia e fia, foi lele, lelei le recipe i le koko esi, ia, na e tou te silafia le faiga o le koko esi. Ia, po o le matou koko esi lea na fai anapo. 100% le koko esi anapo so. Ia, le a sau tofu o le koko esi anapo, Mary? Le a sau, sau vaai? Paleni mea uma. Paleni. E le, o au te ofo e le, e le suamalie tele, ae tusa, ua faatoa fetau ai le suamalie. Ia. Ia ua lea na ou tau fai lau supo esi na fai. Ia. Christmas. Ia e sau tausaga fou ia ua koko esi. Manaia. O le faiga la lau koko esi. Ia. E le, e le faasukaina. Oh. E ofo i le supo esi e le faasukaina aua e sumalie lava le esi. Yes, yes. Ia, ae na o sina saito. Ia, pau le mea na misi. Ia. O le laumoli. Ua ou fiu e sue ni toga moli i nei i Polilua sole fole le se i tau mai ni laumoli e faamanogi ai le ia le supo esi ma le koko esi. Ia, e le maua. Ia, ala e manaia, o lau a ia tofu ia, e le i uma, ae uma lau, lau lau koko esi. O le ula koko esi ana muamua uma le po. Ia, e pei o, o pei o, o, o ituaiga taumafa ia e seasea, ia, ae manaia, manaia, faafetai foi i lau sui usufono, ua ao e, ia, e tofu foi la le atunuu i lou ao i le. Ia, ma o le ona o le leai o ni tatou esi, ae foi le ma ni tatou toga esi, ia, a o le tama lena o le taeao. O le, o le esi, ia po o so se faiga e fai ai. Manaia. Aemaise lava nai o tatou matua tausi. Ia, mo le. Ia, o ituaiga taumafa na e fiafia latou e tali ai le latou sua po o le iputia i le taeao. Ia, lea ua sau le tatou valaau lea. Talofa le valaau, manuia le tausaga fou. Ia. Hello. Ia. Ia, manuia le tausaga fou, i te faletua. Ia. Oi ka fiola e Miriama o pisi le. Ia, ua vai, la ua vili mai le isi, ia, la ua vili mai le isi. Ia, lea la ua moe Miriama. Ia, e tali Manuia le lua. Ia, soifua manuia i lau susuga toeaina o toeaina. Aemaise le susuga i le faifeau. Malo Ia, ma le soifua. mamalu o le aufaigaluega i lenei vaega o le taeao fou i le alofa o le Alii. Ia, Malo. maleifua maia i lua faguga lelei i lenei aso fou o le alofa o le Atua. Malo, faafetai foi. Ia, manuia foi le tausaga fou lau Afioga Lailua ma le ia, oi, ma le Malo. faletua ia Miriama. Miriama. Mea sili faafetai o lea ua aulia fiafia le uluai taeao o le 2026. Malie. Malie. Ae o lo o matauina foi le sagisagi fiafia ua taliga lava e fia faalogologo o lua siufofoga. O lo o malolo le mamalu o le atunuu ma le tele o galuega, ia ae tou te alausu lava i lea taeao ma lea taeao aua le tautuaina o le atunuu. Faafetai tele mo galuega fai o le 2025 ua mavae atu. Lea ua faataumuaava lo tatou sa e folau i le 2026. Ia, tatou tatalo ma faamoemoe i le alofa o le Atua e fesoasoani le faigamalaga. Moli. Maua lo outou soifua manuia aua foi le tautuaina o le tatou atunuu i lenei tausaga atoa o le a tatou savalia. Momoli atu alofaaga ma faamanuiaga o le tausaga fou, paia o le aufaigaluega a le Atua, o e o lo o faafalelemalu i lea fata ma lea fata aua le galuega a le Alii. Ia, alofa tele atu Lupe Matasila ma le aiga ia outou susuga, aemaise le paia o Ekalesia e sia i totonu o si o tatou pitonuu nei, ia ma so o se vaega o lo o maua mai ai le tatou leitio, faamanuia atu le tausaga fou ia te outou uma. Ia, o mai nai o matou aiga mai Sagone, i le motu tele i Salafai, ia, alofa tele atu mo outou uma lava i lenei itula o le aso. Aemaise si o matou aiga i Falelatai ma Leauvaa, ia, manuia le tausaga fou. Ia, aemaise le paia o le mamalu o le aufaigaluega. susuga i le Alii Pule ia Afamasaga, aemaise o susuga i aoao, aemaise o susuga i le faifeau ma le mamalu o le aufaigaluega a siufofoga o le laumua. Faamanuia atu le tausaga fou ia te outou. Nai au uo o lo o matou mafuta ma masani i luga o le sami ma so o se mea. Manatua outou i lenei aso o le tausaga fou. Faamanuia atu le tausaga fou ia te outou. Ia, alu alu lea le faamatalaga tasi ma le susuga i le faifeau. Ia, tonu o lo o faafofoga mai le aiga o si ou toalua mai Sauluafata. Ia, alofa tele atu mo outou, o lo o manuia lava matou i Upper Hutt nei. Ia, ae maise o Lalo Malava, faamanuia atu le tausaga fou ia te outou. Ia, tatou folau ia ma le filemu i lenei tausaga, mai Iesu e taitai malaga i faigamalaga a ona tagata i lenei tausaga. Ia, tatou te le iloa po o a ni faigata o a ni faafitauli o faatali mai le ala. Ia, a o le tatou tatalo lava i le Atua ia uli ma sao le folauga o lenei tausaga. Ua i ai nisi o nai o tatou tamā ma tinā, aemaise foi o nisi o le tatou mafutaga i luga o le leitio, ia ua valaau i ai le Alii. Ia, i ai faamafagafagaga a le Atua i totonu o aiga. Ia, o le valaau atu lea tasi ma le susuga ia Murray. Ia faamanuia tele lava le tausaga fou ia te outou i lenei vaega o le aso. Ia, o a foi fuafuaga, o a tafaoga, ia, tafao fiafia, ia o vaai atu o lo o faamalumalu le tau. Ia, e leai lava se paga le tuli solo i totonu o le fale ma popo ai le polo. Ia, toe faamanatu taaloga i aso la. Avanoa. Malo. Ae talosia o maua ni esi i nei so ou laku e avatu e fai mai saku supo e. Susuga i le alii toeaina o toeaina. Malo. Manuia lenei vaega o le aso. Ia, manuia le tausaga fou, Leilua. Ia, faamanuia atu foi le tausaga fou i lau Afioga Leilua, ia aemaise le ia le faletua ia Miriama, ia ma le nofo a alo. Faafetai foi mo lou sao foi i le tatou tautua e ala i lau faasoa i lea aso, ia le tele o taimi, ia e te faasoa mai i tatou polokalame, ia i le tele o taimi o le tausaga na tea nei. Ia ae manuia foi le agai atu i le amataga foi o lenei tausaga, ia o le a tatou mafuta pea i le tatou tautua, ia i le 2026. Ia ae alofa tele atu Leilua, ia po o lau Afioga Matila. Ia, soifua ia. Ia, soifua. Soifua. Te iloa malu i le mea lea ua ou iloa nei. Ia. I valaau ia ua uma atu. Ua ese le sau a valaau ia, ua foi lele ua ese le tomuaga o a latou a. Ia ua. Ia pei ua fai mai, ia aumai Iesu, aumai le Atua e taitai i le tatou sa. A, ese le manaia o lea faitau a. Atu ai a. Ia. Ese le manaia o le ta faalogologo. E sao lelei ia. Ia, ia amata mai ia Tali, ia sau ia ia ulugia latou, e sao lelei ia, ia si tina ia Fualili. Ia Fualili. Ia, e sao lelei, o le Atua mea uma. Ia, na, fai atu foi lele ua, ua manaia foi le suiga so le 2026, ua ese le, le gagana lea ua, ua foi lele ua, ua omai ai le tatou au faafofoga. E le masani. Ia, e, te iloa e masani ai i le amataga o tausaga uma, e, ou te iloa e oo atu loa ia Fepuali, ia ua toe foi. Ai, mea sao a. Manaia tele. Ah, manaia le amataga o lenei taeao. Ia, o lo o talo pea le tatou leina. Vaai la le manaia o alofaaga o le afioga ia Lupa Matasila. Ia, e, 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 e mix foi lele. Ia. Ia, e foi lele, a, e le gata o, a, o nai ona aiga. Ia. Ia, o aiga o Miriama. Miriama, ia. Ia, ma, ma foi lele ma, ma, ma nuu. Ia. Ma ona afioaga. A. Ia, sao. Ai le manaia. Ai valaau mai a faapea ua galo ia le tou ia igoa o le tou aiga ia te oe, na ona e vili mai ia alofa tele atu i le matou nuu. Nuu, manaia. Pe a faapea ua galo ia igoa o nai ou aiga ia te oe, a la e faalogologo mai le tou nuu. Oi, sole vale tagata lea ua leva lea faatoa toe faalogologo atu ai le siufofoga o le laumua, a. Toe foi. Ia, ae o lo o tatalo le tatou laina. Ia te valaau mai ai, ia, faasoa mai, ia momoli foi alofaaga, ia i nai ou aiga, ia aemaise si outou afioaga la e e faalogologo mai. Ia, malu i ai nei alofaaga, aua lea o tatou faiga alofaaga lea o lo o i le taimi lenei. Ia, leai e momoli atu ia faamanuiaga o le tausaga fou, ia, i si matou ekalesia, ia, le Cornerstone Worship Centre i Taua, ia, le susuga i le faafeagaiga ia Tupai ma le faletua, ia, aemaise foi aiga uma o le tatou ekalesia. Ia, manuia foi le tausaga fou, ia, ma e pei e manaia ai lau saunoaga, i so o se Toamua, ia, ia gata foi lea i so o se afega. Ia. Manuia le tausaga fou, ia, i nuu o si ou tina i, i auala i Savaii, ia, faapena foi Faleapuna. Ia, manuia tele le tausaga fou. Pei manaia na e tau aofa'i ai, ia, le mamalu o le atunuu, nai o tatou tama ma tinā matutua. Ia, manuia tele le tausaga fou. Tatou maua se tausaga fou fiafia ma le manuia. Ia, faatasi lava ma le Alii. Ia, e manuia ai mea uma i tatou te fai lenei tausaga. Ia, ae a lau susuga tasi? Ia, o foi lele o le tele ia o tagata ou te fia momoli i ai faamanuiaga o le tausaga fou. Ia, e le gata i paaga a le tatou alaleo, ia lea ou te tau manatua le toatele. Ia, o lona uiga a ou tago nei e laulau, e ta le 10, ia, o lau le lisi. Ia, o le mea lea, ia, e momoli atu faamanuiaga o le tausaga fou, ia, i susuga i faafeagaiga o auauna a le Atua, o failauga o le Talalelei, i so o se fatafaitaulaga, e le gata i lea o tuaa matutua, o tuaa sinasina o le atunuu, ia, o lo o faalogologo mai, ia, i le alaleo o le 106.1 Famo, e le gata i lea o nai matua matutua, i totonu o maota gasegase, maota o tagata matutua, faamanuia atu le tausaga fou ia te outou. Ia, ma tatou paaga, ia e le gata i le alaleo, e faapea foi luga o tatou upega tafailagi, ia faamanuia atu le tausaga fou ia te outou uma lava. Ia, o nai ou aiga, faamanuia atu le tausaga fou, ia, si ou tama matua ia Tolovaa Samuelu i Aukilani, ia, ua ova ma le 90 tausaga le soifua. Ia, faamanuia atu le tausaga fou ia te oe le tama. Ia, o aiga uma lava, susuga i le faafeagaiga ia Seasea o le Tolovaa, faletua ia Leutala i ina i Blockhouse Bay, le EFKS, ia, aemaise foi ia o matou aiga nei Wellington, e fai lava si toatele o matou aiga. Ia, alofa tele atu mo outou uma lava, ia le au Tolovaa family. Ia, ma si ou nuu faapelepele, pele lou loto, ia, o lo o maimoa mai lenei taimi i luga o upega tafailagi, si ou nuu o Salailua i Savaii. Ia, alofa tele atu mo outou, manuia le tausaga fou. Ia, o tasi lava lenei lea tou te mafuta mai ai ma outou maimoa mai i le tele o taimi, ia, e le suia lava le alu a tasi. Ia, o si ou nuu foi i ina i Salelesi. Ia, faatalofa atu, manuia foi le tausaga fou, ia ma le tele, ia e pei lava e upu le atunuu a Mari. Ia, e tele lava o le tagata. Moni lelei. Ia, o le laau, ia ae alofa tele atu mo le tatou atunuu, ia ma aiga uma lava, ia ma uo ma paaga, o e pele, ia ma e foi, ia e seasea foi mafuta, ia alofa tele atu, faamanuia atu le tausaga fou ia te outou uma lava. Manaia, ia, manaia faamanuiaga tasi. Ona liliu mai lea le tatou lisi, Mari lea e faatalofa mai, Petelo a Fulu Tuala, ia, ia, o Afega Falesita, ia, o le afioga ia a foi lea Leiatau o le Sa, ia, Kena Kui, ia, tulou foi si ou suafa, ia, ae faatalofa atu, manuia foi le tausaga fou, ia, o le faletua ia Rachel Sifa, ia, o lo o faamanuia mai ia Tufue Rachel, fai mai a e comment mai, ia, ona faamanuia atu lea o le tausaga fou ia te oe, ia, e le galo lava le tou mafutaga i Aukilani, ia, faletua ia Pina, a Sina, a Marina, Marina, ia, ma le tuafine ia Pua Soane Nafatali, manuia lava le tausaga fou. Ia, ma le toatele o le tatou atunuu. Faatalofa foi le susuga ia po le faletua ia Sose Osooso, manuia lava le tausaga fou. Ia, o lo o tatalo pea le tatou laina e te valaau mai ai, momoli ou alofaaga o le tausaga fou i ou aiga, ia, o lo o faalogologo mai i lenei taimi o le taeao. Manaia, tasi a ua maua le tatou avanoa, ia aua ne i galo i le tatou atunuu, manaia foi faailoa atu le itula e 10 o le a e faafofoga ai i le saunoaga faapitoa a le Afioga i le Palemia o le tatou Malo o Samoa. Ia, e 20 pe a minute o le faamanuiaga lea o le tausaga fou. Pe a ta le 10. Pe a ta le itula e 10. A o le itula e 11, ia, lea na faailoa atu e le Afioga i le Pule ia Masaga i le aso ananafi. Ia. Ia, le polokalame lea o le Ina i Lau a Tina. Polokalame lea faapitoa. Ia, o auala foi, ia, e manatua foi tasi, ia, e ese foi auala na, na atiae mai foi ia soifua o fanau ma aiga i Samoa latou ia. Ia a o nei foi i Niu Sila latou ia e tele foi ia o le polokalame la lena e faafofoga i le itula e 11 i le taeao nei. A o se taimi o le a sa taeao atu e faafofoga ai i le saunoaga faapitoa a le Afioga i le Alii Pule. Ia e faamalulu atu i le tatou atunuu, lea e matau atu e le i atoa atu le vaega mulimuli i le aso ananafi. Ia ua tea le itula e 1 ae taualuga le polokalame. Ia ae le i maea atu le saunoaga faapitoa a le Afioga i le Alii Pule. Toe faafofoga ai la se taimi i le aso a taeao. Ia, faamanuia faapitoa le tatou tausaga fou i le taitai o le tatou galuega, Maori, le Afioga i le Alii Pule, Faamasagaga Tealu Moresi, ia mo le taitaiga foi o le tatou galuega. Ia lea foi o le a amata lenei tausaga. Ia, lea ua 25 minute e tea nei le itula e 9, la avatu nai faafiafiaga faatalofa ma faamanuia atu le tausaga fou, ia, i le faletua ia Ifale Seigafatoalima, ia, mafuta mai Amerika. Manuia lava le tausaga fou. Ia, toe faaauau atu le tatou pese lena, ia pe a maea le tatou valaau lea ua taumafai mai. Talofa le valaau, manuia le tausaga fou. Talofa. Ia, saunoa mai tinā, manuia le tausaga fou. Talofa. Ia, saunoa mai. Soifua manuia ia te oe le tinā, manuia le tausaga fou. Talofa, manuia le tausaga fou. Ia talofa. Ia, saunoa mai. Oi, o lea ua ou luga le... Ah, Ia. ia. Aua e te faalogologo i lau leitio faamolemole lava. Faafetai tele lava i le alofa ma le agalelei o le Atua i lenei taeao fou. Faafetai i Lona alofa ua mafai ai ona tatou aulia manuia mai le aso sa taumafai atu pe tatou te maua mai lenei aso. Ia, lenei taeao, fia momoli atu foi nai alofaaga o faalogo faalogo pea, ia, e molimoli atu nai alofaaga i nai aiga, ia, aemaise foi o uo ma e masani faapea. Muamua ona momoli atu alofaaga i auauna a le Atua i so o se fatafaitaulaga, ia, auauna malolo o le talalelei o lo o lagolagosua pea i le aso ma le aso. Faamanuia tele lava le tausaga fou i tou susuga faletua, ia, momoli atu foi alofaaga, fia momoli atu matou alofaaga nai o matou, nai o matou aiga, ona o faapea foi ona aumau nisi mea o lenei atunuu. Momoli atu alofaaga ia Falefitu, Falefitu a Fuataga ia ma Tamalii ia ma le fanau. Ia faapea foi ona momoli atu alofaaga i o matou aiga uma lava o lo o salalau totonu o lenei atunuu i le aiga o le Ausalanoa, le Alaisalanoa, ia faamanuia tele lava le tausaga fou ia te outou uma, o ou aiga uma. Ia, aemaise foi po o so o se fasitootai lava o faalogo mai, ia faamanuia le Atua i le lenei aso o tatou aulia manuia le tausaga fou. Ia faamanuia atu foi i aiga uma si ou tinā, i lona nuu foi i Sapapalii, o fea lava o i ai, o matou aiga. Ia faamanuia foi le Atua ia te outou uma lava i le tausaga fou. Tatou maua se tausaga fou manuia ma le alofa mai o le Atua ua tatou aulia mai ai nei aso. Ia, faamanuia atu foi tausaga fou ia Paogo ma Uefa ma le whanau, aemaise foi ia le Avasa ma Mike ma le whanau, ia faapea foi ia le susuga i le faifeau ia Palepa ma le Ekalesia Newtown, faamanuia atu i ai le aso le tausaga fou. Ia faamanuia foi tausaga fou mo si au whanau o lo o faapea ona faalogologo mai. Ia faamanuia atu tausaga fou le Ekalesia i Newtown, ia Owen Street, tama matutua ma nai tinā matutua. Faamanuia foi tausaga fou susuga faafeagaiga ia Tautiaga ma Tina o lo o faapea ona i ai Samoa. Ia toe alofa le Atua e taitai manuia mai tou faigamalaga, le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia aemaise foi le susuga malolo ia Risati ma Fereni ma le, ma le ma nofoa-alo, faapea foi ia faifeau malolo ia Faatulituli ma Melipa ma le nofoa-alo, Oliva ma le nofoa-alo, ia aemaise le mamalu o le Ekalesia atoa, Owen Street. Faamanuia le Atua mo outou uma lava. Ia alofa le Atua ia tului pea le soifua ma le tino ae silisili tou soifua faaleagaga aua lava lana talalelei o lo o tou feagai ai nei taimi ma aso uma lava. Faafetai le alofa o le Atua ua taitai mai ai lo outou soifua ma sou nei ola lenei tausaga ua tatou aulia manuia i lona alofa. Ia, e faamanuia atu foi le tausaga fou i le tou i le susuga ia Afamasaga Tealu ma le tou ofisa mamalu, aua foi galuega o lo o tou galulue ai i lea aso ma lea aso. Faafetai mo galuega lelei uma, aemaise o le tatou gagana o lo o faapea ona maua ai le gagana tatou te malamalama atili ai. Faafetai lava, faamanuia le Atua ia te outou aemaise nai o outou aiga, outou faletua ma nai fanau. Ia, ou te manatua foi nei itula faamanuia atu le tausaga fou i si ou cousin lea ia Afamasaga Faamatala, aemaise foi si ona toalua aua foi le feagai ai o ia ma galuega. Ia aemaise foi foai atu i ai le malosi i le tino aua ana galuega o feagai ma ia. Ia faamanuia tele lava, faamanuia atu foi i ou aiga uma, Moerua ia Afamasaga, ia aemaise foi Vaafusu ia Faafetai, ia ma le whanau ma le toalua, ia ma i latou uma lava o lo o faalogologo mai. Faamanuia tele lava, alofa le Atua ia tatou toe maua foi se isi tausaga faapenei, taitai atu i ai lo outou soifua ma lou nei ola. Ia, faamanuia le Atua mo lenei aso, aemaise o galuega o feagai ma outou, ia faasoifuaina lava. Faafetai mo lou avanoa. Manuia le tausaga fou, tina. Tina, ia, faafetai tele lava. Na, vai le manaia. Manaia. Ia, tala pea le tatou leila, ia, ala avatu faaau atu faafiafiaga o Fapese. Ioe. Ia, faatalofa atu, faamanuia atu le tausaga fou i le tina matua ia Lauina Siumagele. Ia, alofa tele atu mo le tina matua Lauina. Ia manuia lava le tausaga fou. Ia, aemaise foi ia le tina matua ia Iemaima Tafola. Ia, manuia lava le tausaga fou ia te oe le tina matua. Malo lava mo lenei taeao. Toe 26 minute ona talo lea o le itula e 10. E le o. Fofoga malie le susuga ia Toala Eteru ia ma le pese faaiuiu le tausaga ua mavae ia e tatou faafeiloai atu ia i le 2026 po o lenei tausaga fou ia i lona aso muamua lenei o le aso o le aso fia foi le aso tofi Aso tofi lenei, ia le aso muamua oi sole le manaia ia ae e o lea na aumai nei tatou talafou Maori Ia. E le tuua le mea lea o le tau faasese. Ah, 10,000 le tupe a se tasi o, o aiga lea na totogi i luga faaaoga ai i luga o upega tafailagi. Te ofo ah. Ou te ofo i le, so le vaai la le, ah. Ia o le mea foi lea e tele ina tatou faamanatu. Ia tautuana ia sao pe faamaonia A ou te le, o le tele o upega tafailagi e, e o ai tagata i mea nei e sue ai fale rent ma a. Ia se vaai lea o atu e, e, o lona uiga o lea na faaaoga e le tagata tau faavalea lea le ata o si tinā lea e ona le fale. Ia. A, ia, e aumai ai foi i luga ma, ma foi lele ma, ma faaaoga mai ia, i ni fale rent foi. Ia, a lea o atu e leai e le se fale rent o le fale o le tinā ia le, a o lea e faaaoga e le tagata tau faavalea le ata e, e maunu ai tupe a lea foi a nai tagata ia na o e tafafao i Gold Coast. Tusa e le o se poker patch a. Ia. A ua faaaoga sese e scammers ia. Valu po, valu po ia na fuafua e totogi. Ia, 10,000. 10,000 tālā. Ia, a tau ia nofoaga ia tasi o mea o poker patch, sole. Ia, e siliga ma le Airbnb, aua le Airbnb ia o nisi o foi o maota. Ia, o le patch ia, pei o se nofoaga foi lea le tu i le matafaga, ia, pei e taugata. Ia, lea la ua faaaoga, o le tusa e, ai o mea a tagata ia e fai, ia, e o vaai fale foi ia, ia, no, nofo la ia. Pue ata ma. Ia, pue ata, o au la, o le fai la lau tala, ou te ofo foi i le kamupani lea le Book a Batch. Ia. Le faia, ia, aua e tatau ona verify lelei tagata pe ana fale ma. Ia, lona uiga, ua maua e te tagata nei faamaumauga o se tinā, Ia. Fatumata, ia, faamaumauga, ia, pei o i ina la le, ia, e tele tele le latou. Lona uiga o le fale o le tinā lea o le matua manaia o le fale. O le manaia. Fua le alu o le tagata lea faaaoga mai le ata o le fale ma le tinā lea. Ia, ae vaai i le poto o le tagata gaoi a tulou a. O la e o atu ia si aiga lea e faaaoga le fale ua totogi ai le 10,000. Ia. Ae o atu, e sao lelei le tagata lea e i ai le ata i luga o le faasalalauga. Ia, ia. Le faalauiloa lea. Ia, a lea e maua atu. Ia, e le e sese, le uiga e sese. Tusa o le fale o le aiga e le o se fale. O le fale o le aiga e le o se fale foi lele e atu e rent ai. Ah. Ia, o le faamanatu mo tatou i taimi nei o aso fiafia. A tonu lava. Ia tautuana, ia, ia e iloa, ia sao lelei, ia ma ia e mautinoa. Ia, o le fale tonu lava lea, o lea foi e, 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 e sao lelei le la tou tou te tafafao ai. Ia i te uma i mau se tupe i lenei taimi o le, po o lenei foi vaiaso i le taimi o, o aso malolo. Moni. Ia, faamanatu nā mo tātou, ia ua, ua tele lava tau faavalea ma, ia lea ua amata foi lava le tausaga fou ana i nei tagata le iloa le latou 10,000. Ia tautuana ma tātou, ua tele lau tau faavalea, ia i luga o upega tafailagi. Ia, mea foi lea e tele ina fai atu i le tele o taimi i tausaga na tea nei, ae vaai atu lava i se link foi lele e te le iloa. Aua le. Po o se sootaga foi lele. Ia, aua e te tatalaina. Ia. Ah, ia, e fesili lava i si au fanau, aua o nai tamaiti, ia o tamaiti na ua tele ina malamalama i vaega faapena, tatou matua matutua. Ah. Taua tele le fautuaga tasi, e sui ai le tausaga latou ia. Ia. Ia, ae le suia ia faamanatu masani. Ia. Ia, aua e le nofonofo ai ia le, le fili latou ia e taumafai ia e sue se auala ia. Tele o tagata matutua ua faoa le fia afe o tupe ma ia, o vaega ia e tatau ona tatou mataitu i le taimi lenei. Ua oo ai tupe cash foi ia e lafo, ia, ua oo i le tulaga lena faapea mai e, e te alu e tala mai tua le tupe, ia tu lea i tolu tautusi, ia, na lafo lea i se nofoaga. Ia, o tulaga faapena ua i ai lenei vaitau, ia o le mataala ma tatou faaitiiti ia i tulaga nei, aua foi ne i aafia ai foi tatou. Ia ae sao lelei, ua leva ona taulogologo mea ia o link tasi. Sao lelei. E oo foi lava ua faa-Samoa mai foi tele o nisi scammers foi nei ua lelei foi le faa-Samoa. Ia, o i ina e tau ai tatou mataala ai. Ia, e le o tatou tagata, ia ua o faaaoga ia nisi o upega foi talaveilagi o le ChatGPT, o le AI. Taoga e faa-Samoa mai le feau lea. Ia, pei lava la ia o la e te iloa talanoa ma Samoa, ae leai. O le masini la e tagata la e taumafai e maunu atu ia i au tupe ia ma oloa. Ia na, nai nai faamanatu o lenei taeao, ia ae aua le popole pe a faapea e leai lava sau tupe i lau card, ia po o le bank, po o lau bank. Ia aua e mea lelei taua Murray. Ia, ia. E seasea i ai ni tai i tupe i totonu o ta account, a. Ia a tele lava tupe i totonu o ta account pe tai 20,000, ia. Ia, ae aua te popole pe a faapea e leai se tupe i totonu o lau card po o lau account, ia e leai se isi e fia gaoia lau, lau tupe. Ia, ae, aua o le tele lava o taimi e te fai, e te fai lava le tala lea i le tausi atu fue. Ia. Ia. So se taimi atu fai, ia, o le mea lelei taua fue. Ia, ae mai ia, fai mai lava fue, ia, o oe lava na ia, o oe lava na ia, ia, e tālā 25 la i totonu o lau card. Ia na, ia, ae o le nai faamanatu o lenei taeao ma nai taulogologo, ia, aua ua tele lava foi le fili ma le tiapolo, ia ua ui mai so o se vaega o le lalolagi, ia osofaia tatou ma tatou bank account. Ia, ae faatalofa atu ia Ailao Nakiso Sao, ia, o le susuga po o le faletua ia Faia, ia, po o Faia Mose, manuia lava le tausaga fou. Ia, le susuga ia Ailao, manuia le tausaga fou, faafetai tele lava le mafuta mai. Ia, faletua ia Fetaiai ma Uso, ia, manuia le taeao, a, le tausaga fou, ia, ma le faletua ia Veronica, a, Tapopo, ia, manuia le tausaga fou. Ia, tatou o i faafiafiaga lenei taimi o le taeao, toe 10 o le minute ona ta lea o le itula e 10. Faafiafiaga mai le susuga ia Reino le Moalaai, ia, ma pesepesega foi ma faafiafiaga lenei taimi o le taeao ina ua toe 12 minute na ta lea o le itula e 10. Maori, e, o le a lau matau i ai i le, i le tau o oloa le vaiaso na tea nei i le taimi o le Kirisimasi ma le taimi lenei? E i sau, sau, e i se vaega ua e matauina i le tau o oloa? La e tauata. E leai ma se isi se ko tula o tau. O le mea malie foi le le taimi o le Boxing Day le na na sosoo ma le aso Christmas. Faapea e leai ma se isi o tau o oloa ia pe a tafua foi lele. Ia o pau lava le tulaga o le faatalitali pea ma ia o le matau lea i ai e taugofie atu lava le timu. Ia, Ia, o le alu ia o faatauga tagata i le timu i le, i faamaumauga ia na aumai nei. Ua, ua tele na faatau mai meaalofa o le Kerisimasi i luga o le timu. Ia, Ia, ua tau leo ai tagata foi le, ia, e fua foi la i le, pei ua, o le upu la e faaaogaina o le faaleagamea ia le timu. Ia, I faatauga pisinisi ma masani ai. Ia, ae, ae talanoa i le pau o tupe ia a pisinisi. Ia. Ia, o la e talanoa mai ai miliona. E, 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 le, se i talanoa tātou pe $10 pe. Ia, o la e talanoa e, e tusa e talanoa i le pau, ia e pau ai i lalo o le mili, i luga o le miliona. O le tuna lea ou te ata ai, fai mai e pau, ua pau tupe a pisinisi. Faapea a taitai ua pau mai lalo tai afe pe fia afe. Sole e tau mai le pau, sole la i luga. Alai, o, sorry, o la, o la e tele atu pea pisinisi, o latou la e square taimi nei o, o faatauga. A lau matau la i, i, i supermarket, e sao lelei oe le taugata le, lau matau la i, le, i supermarket. Ia. Tau, i le vaiaso na tea nei, Ia. na talu atu, ia, o la e, ia faataitaiga la, la fai lau tala, o le, Ia, o le taga pateta. Ia, ah, fia. Na talu atu i le vaiaso na tea nei, e $8 ma sene. Sorry. Ae alu atu le vaiaso lenei, Ia. ua $10 ma sene. Ia, ua e vai lei. Ia, ua toeitiiti lava $3 la e sii ai. Ia, ou taamilo atu i le isi pito a. Taamilo atu i le isi pito matamata atu lava, ia alu atu i le mea lea e i ai mo mea o povi, meat, a, Ia. tulou foi. Ia, ou faasolosolo atu lava lau vaai i le vaiaso la na tea nei. Ia. Tau atu lau vaai i mo mea o ulu puaa. Tulou a. Ia, ia, ia. Ou taamilomilo, ou te le i pikia se ulu puaa, ou taamilomilo lava ma ou matamata foi lea. Ei, ei. Vaai atu i le tau o le ulu puaa, tulou lava le taeao, ia ua, la e $20, a. Ia, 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 ia. Ae ou toe taamilo atu ananafi, a, i le, i le, i le pito lava lea. Pack and save. Ia, So, a lea ia. i, i isi faleoloa ia. Ia, ia. Sole, ua $27, a, le tau o le ulu o le ulu puaa. Sorry. Faapea sole, fefe le siiga e le, lona uiga, a faapea, o, ia, e lua vaega na ou mafaufau ai. O le lava a pe o. Ua foi lele ua, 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 ua vaai ia, ia kamupani nei, ua tele ina lau. Ia, sa. A, ua tele ina lau e tagata ia ulu puaa, ia, aemaise foi o, o isi, isi oloa. Lona uiga la, lea faapea, a, ma, lona uiga o le a le to, le sii la sii ai e lau e tagata. Ia, A, sa. o le isi vaega o mafaufau i ai, le iloa po o la e tau faapaleni tupe ia pei ona e taua. Ia, tupe ia le. Ia, lea ua foi lele ua tele ina le na, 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 na o i ai isi tagata faatau po o le timu, a, Ia. ia ua le agai mai i faleoloa nei e faatau ai oloa. A, po o le mea lena lea ua tau sii ai i luga e tau faapaleni ai latou tupe. O tusa o, o, o moni lelei lava lau saunoaga tasi. Aua e faapena foi, e taumafai la e kava mai e isi oloa, aemaise lava la oloa ia e tele na alu. Alumia, e pei lava la o ulu puaa ma e te faapea ia, leaga e tele ana faatau. Pe a pe tau mai le $27 e faataua. Ioe. A, pe a te mafaufau foi lele. Ia, Ia, aua o le o taumafataga o aiga ma. Ia. Ae o ina e tatou te iloa ai foi lele i le taimi lenei, ia e sao lelei ia, o tau ia o oloa ia, e avatu lau faataitaiga, o moli lao foi ia e faamanogi i fale i maota ma laoa e manaia. E $6 na faatau e le warehouse i le amataga o Tesema. Ia. Ia e toe alu atu e faatau ai lava, e toe faatau ia ia moli gao lava le manaia mo le Kerisimasi. Ua $12. Se Ua popo la le $6 i luga. Ia. Faapea, ia, o i ina le, na ou fesili la i le fafine pe aisea le. Ia. O lea na ou sau faatau i le amataga o Tesema, e $6. Ia, a lea ua ou fai mai, ia, o le latou mark up o le, o upu na na fai mai le, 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 le palagi. O le latou mark up mo Christmas. Ia, ua iloa, e faatau ai tagata aua o, o meaalofa ma, a, a o taimi ia i luma mai e le i oo i le taimi o le tau Christmas. Ia, e, e, e leai lava ma se, e taugofie. Ia, le mea lena na ou musu ai te fesili i le fale povi lea na ou taamilomilo ai solo ananafi. Po o le a le mea ua sau ai le 20 oo i luga i le $27 le tau o latou puaa na ou musu la i te fesili ai. Aua o lona uiga o le tali lea na ou, lea na ou tau masalosalo e fai mai nei ia te au. Faapea, ia, ua fai lava si toatele o tagata Pasefika ia omai lau tama. Ia, ua tuai la le sapalai. Ah, ia, o uiga o le ituaiga tali lena e tali mai se isi. ia te au ananafi, ia na ou alu lava ma lou faapea, talofa e, na 20 a lea ua oo i luga i le 27. Yes. Ia lea na ia na order sa ia faatau 27 ia si mea fua. Leai, ou te le i alu e faatau. Na ou alu ou te fa, foi lea taamilomilo ma fai nai faatau. Ia ua ou tau atu loa la i le pito na i ai le ulu, ia nai ulu puaa. Faapea, oi, 20 le taimi o le Kirisimasi, a o lea ua 27 i le taimi lenei. Ia, ae le o foi ai lava tagata. Ah. O tulaga la e sao e moni lelei. Ia, tatou matala foi i tulaga o tau o oloa i le taimi lenei. Ia, mo. Manaia le faataitaiga lea mai e Ana. Ia, pepa super, a foi apa super keli foi ia lea e aumai taitolu. Ia. $35, ae alu e faatau foi lele taitasi. Ia. Ia, pe na o le fa, pe $3 ma sene e alu ai. I le tolu a le, ae a faatau faatoatele e le, e nisi o, o faleoloa. Ia. Ia, e $35, ae le $5 pe a faatau le tolu, pe a faatau lusi lava le taitasi. Faapena foi le, ia, aua o tatou, ia, o le isi, e leai se taimi foi lea e te alu atu, tutu ma fai, fai au faitauga ma, ia, ae taua tele, ia. Ona o lenei taimi, ia, o le tele lava o tulaga o lo o, ia, taugata le soifua. Tau faapaleni lava. E faapaleni lava i le taimi lenei. Ae tigaina ai le au faatau. Ah, ia, na, fai ai o le fuafuaga ma le paketi, o le paketi o lenei vaiaso. Ah. O oloa foi ia mo luga i le timu tasi, ia, e fai lau tala e, sorry. E maua ni ulu puaa i luga i le timu? E le maua ni ulu puaa, ave atu i oloa foi e, meafale, po o a le tulaga foi. E taugofie, ia, o le faiga Saina lea ua i ai i le taimi nei, ia, o so o se oloa e fai i Amerika, ia, ua kopi, ua fai atu, ia, ae e lelei uma lava tulaga na. Pau lava le mea, ia, o le faaleaga mea la lena tulou, le faaaoga le upu o le faaleaga mea. Ia. Pei e sau ai foi lele faalavelave ia, ia tulaga o faatauga e masani ai. Ia, ou te iloa foi e aoga atu i mea faapea. Ia. Ia, taumafai e toso mai ai i lalo. Ou te le o mailoa po o le a le taimi lea e fuafua e tatala ai ia tulaga o auaunaga lea a le Qantas. Ia, ma le vaalele, a. Vaalele, mo Samoa latou ia. A o le isi lea ua matau atu i nisi o tusitusiga tasi i luga o faatalanoaga a le Air New Zealand ma, ia, pei e, o se tauvaga lelei foi lea mo le tosoga i lalo o tau o pasese. O se mea lelei tele lenei vaitau. Ia, a o tatou tulumatai lava le tulaga o le mea o fea e alu ai le $1. Pe o le a le mamao, ia o le $1 i le taimi nei ua fai lava sina faigata ua le mamao se alu i ai. Ia, ona foi lele ou mafaufau lava o lenei tausaga. Ia. A pe manaia e fai se ta pisinisi. Ia, o le a la se ta pisinisi? Ae se i uma, se i uma, se i fai, se i umauma ia au tapenaga. Ia, ona faailoa mai lea. Talanoa lele, na o taua e fai le ta pisinisi. Manaia. O mea tatau, mea fou na e. Mea fou o le 2026. Manaia. Leaga ou te le manao i se ta pisinisi foi lele e amata E alu alu, ia, ae te. Ae pie lua le fa le vaiaso lea foi lele faalava lua le fa i luma. E te. Ua manao e fai se ta pisinisi. O mea na e. Se i tauva ma le au Saina ia ma latou pisinisi tetele ia. I. Ah, te manao e fai se tatou tauvaga. Ia, malia. Se i faailoa mai la po o le a le, se i uma se ta fai se ta tala i tua faatoa. Ia, faatoa tau lea pe a tala tasi. Ia, outou uma foi lea faafofoga mai lenei taeao. Ia, tapena mai tatou, e omai shareholder uma i le tatou pisinisi lea. Na, ma le Lafo, lafo mai tupe Ia, sau a foi lele, e fai mai lau share foi lele i le tatou pisinisi lea la. O le taimi lava e, a, e manuia ai, ia, toe maua sau. Na o taua lava, Maori. Na o taua foi lele, foi lele CEO o le pisinisi. Manaia. Ia, se fai ma, lea la fai ma fai. Ia, lea la fai ma faatino. Ia, manaia. Ioe. Ia, ona o lea ua oo mai, ua uma le ta polokalame Maori o le ata o le taeao. Ia. Ia, o lea i le tatou polokalame lea na e pei ona e taua e tapena mai le 10. A, ia, o le saunoaga a le Palemia. Ia. Faamanuiaga o le tausaga fou. Ia, ae o le a tatou mafuta pea i lenei aso, se i paia lava le itula e 3 le afiafi a nanei. Ia, ae manuia fuafuaga. Ia, o le tele foi o aiga, aiga o lea ua fai latou kuka o le toanai i lenei taeao, Murray. Moni lelei. Tele nai aiga lea la ua tapena latou kuka o le toanai i lenei taeao. Ia, alofa tele atu mo outou uma lava o lo o fai outou kuka i lenei taeao, ia aua toanai, ia ma mafutaga aiga. A, Malaia, ia. Aemaise Ekalesia ma Faalapotopotoga, ia ma taaloga foi, o ai foi la e taaalo, ia kirikiti, ia. A i ai lava le au kirikiti o lo o manaomia ni faatea saosaoa, Ia, logo mai i le tatou ofisa. O tauau o tama ia i le tatou ofisa, ia, o matua tauau e gata ai tauau. O le tā, o le mulumu, Ia. ia, o le faatea, ia, e lelei uma ai le tatou ofisa. Ia o tāua ia tamua i so se taimi. O maua ia tamua. Ia, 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 pe a faapea tou te manao e avatu maua, ia e pepe le ia. Ia, ae la tatou mafuta pe ma le tatou atunuu, ia ma tatou fai mea fiafia lenei aso. E amata ai foi le tatou tautua o le 2026. Ia, ae se i faatalofa atu i si vaega lea, ia, o lo o faatalofa mai, ia, ona ta loa lea o le tatou pese, tapena mai le polokalame i le itula e 10. Saunoaga a le Afioga i le Palemia o Samoa, Laaulialemalietoa. Faatalofa atu i le faletua a Lupe Piliati, ia, Piliati, ia, faamanuia atu le aso soifua o si ou tuaa, 70 tausaga le matua, ia, faamanuia le Atua i si ou tuaa a Lupe Piliati, ia, mai le siufofoga o le Laumua i Wellington. Faatalofa foi le uso ia Alan Solomona, manuia lava tafaoga o lenei aso, Alan, ia, po o fea foi se aiga na e te papakiu ai. Faatalofa atu le susuga Chris Charles, faatalofa Chris, ia, manuia le tausaga fou. Ia, faamanuia atu le tausaga fou i le faletua, ia, po o le tausi, ia, ta, Tala Salu, ia, o le tamaitai ia Leilani Ioane, manuia lava lenei taeao, manuia le tausaga fou. Ia, o le uso ia Laifoni a Pelesea, manuia le tausaga fou Laifoni. Ia, o se uso ia Zack Alalaitafea, talofa e si nei tama o Zack, ia, manuia lava, malo foi le onosai Zack, i mea faigata o le ola. Ia, tuafine a Pua Soani, talofa Pua, manuia le tausaga fou, ia, o Saili Tafaese, manuia le tausaga fou, faatalofa le susuga ia Kele Auvale, Ausange, manuia tele le tausaga fou, ia alofa tele atu. Ia, o Ifo Webster, ui, faatoa toe vaai atu lea i le susuga Ifo Webster, ia, manuia lava le tausaga fou, ia, faatalofa ma faamanuia atu le tausaga fou, ia, le fetalaiga ia Afe Maletase Misi, ia, manuia tele le tausaga fou, alofa tele atu. Ia, ma le faletua ia Fola Norieka mai ina i Amerika, manuia le tausaga fou ia oulua ma Bill ma le whanau, ia, o le, o ai le isi lea? Ia, masalo pau na, ma le susuga ia Pei Ropati, manuia tele lava, ia, le tausaga fou. Ia, le afioga ia Aumua Tafola, ia, manuia tele lava le tausaga fou Aumua, ia, alofa tele atu, mafuta mai Samoa. Ia, ma le faletua ia Lua Petelo, ia, manuia le tausaga fou. Ia, ma le faafiafiaga lenei, ia, tapena mai le polokalame i lenei minute, pe a maea le tatou pese lea. Ia, tua nei lua e fai sau Samoa, moemoe le isi, ae iuli le isi. Manatu mai ai, a o le alofa ua. E muamua ona ou faatalofa atu Samoa i lau maimoaga ma lau faafofoga mai i lenei itula o le aso. Aua o lea ua ifo i siufanua toega o malama o le taulaumea. Ina ua silimea le seuga, ma sii foi le foemua o vaatiu na lelepa i tai o oo. Ina ua magoto le igafo, faafaatili foe mo le ae. Ua sina nei le galu ma ite fanualalo, aua ua peau sa mataloloa, ua fati sisina nei. Tatou sunui ai le ala o taua, ae ave le faamua i le Atua, o ia ua tatou maua ai ao ma iu o Malo, aua lenei tausaga o le a mavae atu. Ua gafoa ata o manu nai le fale Tuamasaga, ae see malie le papa i galagala. Malie le lai toiva, ae manu faaifo mai lagi le ua tōtō tetele, aua ua auomanu le sa folau o Samoa. O le taeao ma le afiafi o le aso lea. A o aso uma e foaina mai o lo tatou ola, tatou te tau atu le alofa tunoa o foafoagia o le Atua i le taeao, ma lona faamaoni le faatuaoia i le afiafi. Tulouna lea o le Atua soifua o lo o faavae papa i ai Samoa atoa. O le Atua le Tama, le Atua le Alo, ma le Atua le Agaga Sa. O lau faatofanaga, ua liu tua ai afa e avea ma malu, ae taoto pea ia te oe le peau vasa. Tulou, tulou, tulouna lava. O lou alofa tunoa ua matou sapi ai pea le fale o Punaoa. I viia pea oe le Atua e faavavau, faavavau lava. Tulouna taitai uma o Ekalesia Kerisiano i Samoa nei ma atunuu mamao. Tulouna le aufaigaluega totofi a le Atua o lo o talafaauto i Samoa uma, aemaise atunuu ese. O e o lo o palepaleina le vai o le ola ma le upu faaleagaga e soifua ai e faavavau tagata ola uma o e talitonu i le ola e faavavau. Matou faatulou atu i lau Afioga i le Ao Mamalu o le Malo ma lau Masiofo. Afifio Sui o le Fono o le Sui Tofia ma Masiofo. Afifio Sui Palemia ma Minisita o le Kapeneta, faapea Minisita Lagolago. Afio lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai ma sui mamalu uma o le Fono Aoao Faitulafono. Afio lau Afioga i le Faamasino Sili, Afioga i le Peresetene, Alii ma Tamaitai o le Faamasinoga. O le paia maualuga lea aua aiga o Tupu, aiga o Nofo, aiga o Papa ma aiga na Tafaifa. O le paia lava lea aua aiga ma latou tama, tama ma o latou aiga. Le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ou te faatulou atu foi i le paia i le tapuaiga a Tutuila ma Manua, i le afifio o le Alii Kovana ma le Lutena Kovana ma le Faigamalo ma le Pulega Faatonu. E afio lau Afioga i le Peresetene o le Maota Maualuga o le Senate. E afio lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma Maota o Sui. Le afifio o outou Afioga i Faamasino Sili ma le Ofisa o Faamasinoga o Tutuila ma Manua. O le paia lava lea aua le afifio o Faasuaga ma Tama Matutua ma le nofo a Maopu. O paia aua Sua ma le Vaifanua, o Fo ma Itulagi, Ituau ma Alataua, Saole ma le Launiu na Saelua. O paia foi le Motusa, aua le afio o le Laau na Amotasi, afio Faatui, alaalatai tootoo o le Faleula, ma upu ia te oe le Manuatele. Ou te faatalofa atu foi i sui o Malo uma ma tatou paaga mai fafo, Faauluuluga o Matagaluega a le Malo ma Pisinisi Tumaoti i le atunuu. Talofa, talofa, talofa lava. Ua faafofoga le atunuu i le malelega a Lana Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo mo le Kerisimasi. O le feau o le talalelei, o le Atua ua afio mai e mau faatasi ma ona tagata. O Ia o le Emanuelu, o le Atua na liutino tagata, ua tatou saofaga ai i lo tatou nuu moni, le ola e faavavau. E faamaugagana le tatou faafetai i le saafi le faatuatua i le Atua e, ana leai ou vavega ma lou aao malosi, se manu e lafotuina i matou i fita o le atuvasa soua ma aso faigata. Ua taumasuasua ai lou alofa tunoa iā Samoa, aemaise ona tagata. Ua e faamalie i matou manao i mea lelei uma, ma e apelepeleina si o matou atunuu i lou alofa tunoa. I le maea ai o le faiga filifiliga a le atunuu e ala i faiga palota ia Aukuso lenei tausaga, sa faatautoina ai le faigamalo o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i le aso 16 o Setema. O le mau faavae a le tatou Malo, ia tatou mulumuluaufoe, folau faatasi ma tatou oloolo pitovaa i le atinaeina o si o tatou atunuu. Auā o Samoa, o le aiga. E fesootai ona gafa ma ona aiga. E tiu i lana aganuu ma lana faaaloalo. E lautua ai lo tatou talitonuga faakerisiano e pei ona taoto i lo tatou Faavae. O le maopoopoga o lo tatou lotoifale e faalagolago i le malu o le Tafatolu. O le Ekalesia, o le pule mamalu a alii ma faipule ma le tatou Malo. O le tatou maluaga lena, e malu i fale, e malu i fafo. O lea ua faagasolo galuega a le tatou faigamalo i le mea ua faamaonia i le Tala Faatatau o le Tupe o le tausaga faaletupe 2025/2026 ia Novema na tea nei. O lo o malu ma le lufilufiina ai le tatou tamaoaiga i faavae i aiaiga faaletulafono ma faiga faavae a le Malo o lo o faafoefoe ai. E faapea foi le tatou poloketi o le miliona tala lea ua faagasolo galuega. Ua i ai le faamoemoe o le tatou Malo e tatala uma ofisa o le Fono Faavae i le aso 12 Ianuari 2026 ma faatino ai galuega uma a itumalo uma e 51 i le tatou atunuu. Peitai, ua le masino le taaviliga o luitau o fetuleni mai i si o tatou atunuu. Fualaau faasaina ua faateteleina le ofi mai. O faiga ua aliali mai ua lofia ai le soifuaga lautele ma ua aafia ai nai o tatou tagata ma tatou fanau pele. O le mea moni, e le toe faatageno pe taumuaalo le tatou Malo i le sailia uma o vaega o lo o ofi mai ai fualaau faasaina i le atunuu. Ua matuā galulue faatasi le Matagaluega o Leoleo, Matagaluega o Tiute ma isi itutino o le Malo e sagai ane e matimati ma mataalia e saili uma o nei faiga faasolitulafono. Peitai, e moomia e le tatou Malo le fesoasoani a Ekalesia, le paia i le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga kerisiano i le atunuu, ina ia o tatou lalago faatasi e momoli le mau ma apo le tatou galuega e ala i le feau o le talalelei. E faapea foi le pule mamalu a alii ma faipule, o le malu lea o afioaga ma alaalafaga. O lo o faatonutonu folau ai le tatou aganuu ma le agaifanua, ae lautua i le soifua tapuai i le Atua. Taumafaiga uma a le tatou Malo e pei ona i ai le tatou poloketi miliona tala e mo le atinaeina o itumalo i afioaga ma alaalafaga. Talitonu le tatou Malo, afai e malu le fā i le puipuiga o afioaga ma alaalafaga, ona faigofie foi lea na tausoa le avega e galulue faatasi ai ma le tatou Malo. E faapea foi taumafaiga uma a le tatou Malo ua amata faatino nei mo le faaleleia o le soifua maloloina ma aoaoga i le atunuu. Ua silafia e le atunuu le ogoogo o aafiaga faamai le pipisi ua tatou i ai nei. E le itiiti ifo i le ono gasegase o lo o auina atu i fafo e le tatou Malo mo le sailiga a togafiti i vaiaso uma. O gasegase nei e le mafai ona faatino i Samoa togafitiga. Peitai o nei faamai, e mafai ona faaitiitia pe a tafiesea i le atunuu, pe a faafoi tatou te amatamea mai o tatou aiga ma nuu. O le upu moni, o taumafa o lo o tausasami ai le atunuu, o le mafuaaga lea o le tele o gasegase le pipisi o lo o tatou aafia ai. O lona uiga, o le fofo ma le tali o faamai le pipisi o lo o iā tatou lava. O luitau o le soifua aoaoina o le atunuu, e le itiiti foi. A o le poutu lea e faalagolago i ai le atinae ma le mafai ona faaauau pea a tatou taumafaiga uma i le lumanai. O tupulaga ia aoaoina lelei. O le ute foi lea sa naunau i ai le Malo ma le Kapeneta, ina ia soa le pule ma pule aoga uma, asiasi aoga ma faiaoga i le vaiaso na tea nei, ina ia ao manogi ma saili vaifofo iā i latou o lo o feagai ma le aoaoina o le poto salalau mo fanau, ina ia mapo le latou galuega. O lo o faaauau pea fesootaiga vavalalata ma Malo o le lalolagi ma tatou paaga o lo o tatou vaavaalua i le atinaeina o le atunuu. O lo o laualuga pea le faasoa a taitai o atunuu e tali atu ai i susuiga ma aafiaga ogaoga o le tau, siitia o le saogalemu, faafetauaiga, siitia o puipuiga faasoifua maloloina ma aoaoga, atoa ai lava ma tapena o tulaga i taumafa e tali atu ai i luitau o feagai nei ma le lalolagi atoa. Samoa e, o le sa o Samoa, o le sa e fautele. O le faanaunautaiga lena ia te au nei ma le Faigamalo. E le toe soona sii se matalalaga fou, pe faumalo pito tasi i se fuafuaga, pe faapito manu ia tasi i ni fuafuaga ma faamanuiaga e faasafua atu e le tatou Malo mo le atunuu atoa. E taua le sao o tagata uma, ma e amanaia le tuualalo, aua o le tele o sulu e maua ai figota. O lea ua api le uli ma ua afulelea le tausaga. Ua faataumuaava ai nei le sa folau o le atunuu e faafeiloai i le tausaga fou 2026. O uluai malama o le tausaga fou, o le agaga faafetai lea e momoli atu ai i le paia maualuga o si o tatou atunuu atoa. E afua mai le pule mamalu a alii ma faipule ma itutino uma i le faiganuu. Ou te faafetai atu i lo outou faitaulaga, fatuaiga tausi ma lo outou taitaiina ma galuega uma e vaavaalua ma si o tatou Malo mo le atinae manuia o Samoa atoa. E le faagaloina foi le paia e o Samoa o lo o afifio ma papaaao i so o se tafa o le lalolagi. Faafetai, faafetai tele i lo outou sao taua, aemaise lo outou tautua apaapa mamao ma tautua i taumalele, aua le pelega o Samoa si o tatou atunuu. Aemaise le atinaeina o aiga ma nuu. Faamalo fai o le faiva i lavasina uma o lenei tausaga ua mavae atu. I so o se auaunaga i lo outou alofa tulai, i lo outou alofa faamaoni, aua le tautuaina o Samoa i so o se matafaioi o lo o tautua ai i le fia nei o tausaga. Ou te faafetaia foi le sao o a tatou paaga mai fafo ma atunuu o lo o alolofa mai iā Samoa. Ua au tausaga o folau faatasi pea Samoa ma outou uma o tatou paaga mai fafo. Faafetai tele i lo outou sao i le atinaeina o Samoa i so o se vala i lona tamaoaiga. Ou te naunau pea e faaauau la tatou galuega faifaatasi i lo tatou soifua fetausiai ma feoeoeai, ina ia saga faamanuia le Atua i sui o Malo mai fafo lona opiai i Samoa nei, auā lo latou valaauina. E le faaitiitia le agaga faafetai le aufaigaluega uma a le Malo i ona itutino eseese, faapea foi kamupani ma faalapotopotoga tumaoti uma i le atunuu. Faafetai tele i le galuega ma le faitaulaga mo Samoa. O outou na aoaoina i le poto ma tomai eseese, o taleni ma meaalofa a le Atua e tautua ai si o tatou atunuu. Ia apo pea o outou faiva tautua matavela e lautua ai le faaaloalo ma le alofa, ma le vaatele i le Atua galuega uma, e manuia ai tatou taumafaiga e le aunoa. Le paia e o taitai o Ekalesia ma le aufaigaluega totofi a le Atua, i Samoa nei ma atunuu mamao. E le mavae le agaga faafetai ona o outou faiva o lo o tatalo mo si o tatou atunuu atoa. E ui ina tailigia la tatou savaliga ona o luitau o le olaga nei, ou te taofi o lo o outou tulivae pea i luma o le Atua, o lo o toafimalie ai le atunuu. Aisea? O lo o tatou faamuamua pea lo tatou talitonuga i le Atua o Aperamo, le Atua o Isaako, ma le Atua o Iakopo, o le maluapapa lena o Samoa ma lana faigamalo. O le ala lea, o le a faaauau ai pea le faataua e le tatou Malo o le vaiaso o le tatalo ma anapogi i le atunuu atoa. Galulue faatasi ai le Fono Ekalesia Soofaatasi, tatou te au faatasi ai e momoli talosaga ma anapogi i luma o le Atua, ina ia puipui mai ma apelepele le atunuu i ona aao alofa. Faatofaina ai le Aso Sa 11 o Ianuari, e faamauina ai le aso ma le vaiaso talosaga ma anapogi i le atunuu. Seia oo atu le Aso Faraile 16 Ianuari 2026. O le a faaauau foi talosaga ma anapogi i aso lulu uma o vaiaso taitasi e Matagaluega ma Faalapotopotoga uma a le Malo mo le tausaga atoa. E amata i le anapogi i le taeao ae faaiu le fono tatalo masani i aso lulu uma i le afiafi i le maota tatalo o le Malo i luga o le mauga o Vaea. O le a faapea foi ona taofia nisi o galuega i le Aso Sa. E i ai galuega e aofia ai le fausiga o fale ma isi galuega e le tatau ona faatinoina. Ae tatou ave faatasi le faaaloalo ma amanaia o le Aso Sa tatou te tapuai faatasi ai i le Atua. Samoa e le atunuu pele, o le upu faaiu. O Samoa o le aiga. E tatou te fesilafai i uluagafa ma iuagafa, o matavai foi ma mulivai fetaiai. E ū lava e tau i le pau, aua o Samoa e ulugafa toe iugafa i ona fesootaiga faale-talalelei, faaleaganuu ma le faale-Malo. O le matou tautaulemau ma le matou tuualalo, ia tatou tatalo ia fai malu faiva o lenei tausaga fou o le a tatou aulia. Alu ia le tausaga tuai ma ona faaletonu. Alu ia le tausaga tuai ma ona leaga. Ae tatou tulimatai, tatou faaulufale atu le tausaga fou. Tatou te asu ai le vai manino ma le vai totoa e manuia ai Samoa i ana pulega faale-Ekalesia, i ana pulega faale-atunuu, tainane ana pulega faale-Malo. Ia liligi mai le Kalesia o le Atua soifua e ou lona mana ma lona malosi uma lava, ina ia vaisausauina ai si o tatou atunuu faakerisiano ina ia tumau le suafa manumalo o lo tatou Alii o Iesu Keriso, tatou te maua ai pea le ala o pomoni ma le ola. Samoa e, ia taitaia pea i tatou e le Atua o lo o soifua laulelei ai ma tatou maua ai le tausaga fou manuia e ala i lona alofa tunoa ofoofogia ma lona filemu e manuia ai le tatou faigamalaga. Ia manuia le tausaga fou i le alofa ma le agalelei o le Atua. Soifua ma ia manuia. Talofa lava and greetings Samoa. As we stand at the threshold of this new year, we pause to look back, reflect and acknowledge with grateful hearts God's grace and love for Samoa and our people. Our journey in the past 12 months, through both achievements and challenges, reflects God's mercy at work, doubt of faith and fear to comfort and solace. Following the general election in August, the subsequent and commencement of cabinet responsibility as a new government, the financial year 2025-2026 budget has been approved and implementation has begun to all sectors of the economy. Our economy continued to thrive steadily with Samoan real gross domestic products recorded an annual average of growth of 4.2%. On the external sector, both tourism earnings and private remittance remain strong, contributing to stable growth of our foreign reserve. The $1 million project for district development is on target, with preparation to commence all operation of the 51 district on the 12th of January 2026. We have proven since independence 63 years ago that our greatest strength lies in our unity. This has kept our country and helped us to successfully traverse the challenges of our democracy. Embracing our culture and tradition, we forge to share identity that transcends boundaries. Let us continue to honor the value enshrined in our heritage, values that inspire us to stand together to support one another and lift each other in time of need. I want to embrace the urgent needs for collective and united effort to combat illegal drugs in our country. The need to bolster our attention to our national border is a priority. A devoted workforce, trusted and timely intelligence sharing, relevant equipment and reliable networks are important, essential to our fight against illegal drugs. This fight is not solely a government responsibility, as it is required a collective commitment from all sectors and the whole country. By standing together, we can nurture a safe environment for our families and our future generation. Ensure that our children are growing up in a country that is free from the shackle of addiction. Our government remains steadfast in its commitment for improving health and education. We believe that every citizen has a right to quality health care and access to knowledge. Together, we will invest in initiatives the government has announced to empower our youth, sports, education at all levels, and modernize our healthcare system and equipment to ensure no one is left behind. I am pleased to acknowledge with gratitude the ready support from all our development partners who have stood by us to address our priority development needs. The principle of mutual benefits continues to build on our development cooperation. I would like to acknowledge the hard work of our public servants and those serving the private sector. We agree that it has been a long and tiring year, but as a servants to our people, you have indeed risen to the task, expectation, and challenges. I also acknowledge with great appreciation the help that has come from our diaspora around the globe through financial, in-kind, and moral support for our families at home. Thank you for your continuous support. The head of state Christmas message called us for unity in prayers and supplication to the Lord of Samoa. As a nation founded on God, there shall be no other way through our unity in prayers to seek His divine guidance to all our daily walk and what future hold for us. I am happy to announce that our week of prayer and fasting will begin on Sunday 11th of January until the 16th of January 2026. I wish you all a peaceful, blessed and a safe new year. Happy New Year Samoa. Soifua. 25 minute le ua tea nei le toe toe nei le talu le itula e 11 i lenei taeao na ua taualuga atu ia le saunoaga faapitoa mo le tausaga fou o lenei tausaga 2026 le Afioga i le Alii Palemia o le Malo o Samoa, le Afioga i le Laaulialemalietoa Polataivao Fosi Schmidt, ia pei ona faafofoga ai le tatou atunuu ia i nai minute ina mavae atu nei i faamanuiaga o lenei tausaga mai le Taitai o le Malo o Samoa. Ia, o le itula e 11 tapena mai le polokalame o le Ina i Lau Tina, ia, ma le polokalame faapitoa lea sa talanoa atu ai le Afioga i le Alii Pule ia, i le aso ananafi i tulaga o polokalame mo matua, ia, aemaise foi, ia, le atinaena, ia, o tupulaga talavou o fanau e i totonu o aiga, ia, faafofoga i le itula e 11 i le taeao nei. Ia, ae faagasolo atu pea tatou faafiafiaga musika sui filifiloi o lenei taeao o le aso muamua, le uluai aso o le tatou folauga o lenei tausaga 2026 ua tatou lima ai. Ia, manuia tele le tausaga fou, Marie Leota Alosio, ia, o Fereti Malosio, malo le soifua manuia, Fitialo a Galu, ia, malo le soifua manuia, Pule Tasi Tautasi, Fitialo, ia, Matthew Fook, ia, malo lenei taeao, Emma Puleai, alofa atu, faafetai le mafuta mai. A Fogalele, ia, manuia lenei tausaga fou tatou ni mai, e Reka ma oe, a Siama Antonio Tuipea, ia, manuia lenei tausaga fou ia te oe. Vince Losa Savavati, ia, le gata lea le siuso ia Mei Salapati, Lucila Tinei, Teresa Ene, ia, e le gata foi lea, ia, o Tafeaga Tamala, ia, manuia le tausaga fou. Faafetai le mafuta mai lenei taimi o le taeao. Sa sola atu pea faafiafiaga, ia, musika seu felefele o lenei taeao, tapena mai le polokalame i le itula e 11, faasoa mo matua, polokalame o le tausaga fou. Tautua o siufofoga le laumua, Vince Luciano, good morning. Alofa atu manuia lenei taimi o le taeao. O le masa. Ou te tali malo i taimi uma o au faigamalaga. Faafetai lou afio lou motu pele i le agaga. Atonu ua e faalogo i le aave atu o tala. O pule ono i Salafai e fai lea ma ou mitamitaga. O le upu a malie tua i uga o le ia sa. Le matagofie le taatia mai ona tumauga. E lafo ia ona tata i luga o lona samiti o ata. Ma ona lima mafola e faafeiloa i so se tagata. A e fia tafao afio mai loa i Salafai. Ona fale tali malo lelei e te tofa ai. Ona lima alofa e talisa paia lou afio mai. Faasavili mai loa i le malu o lona talafatai. E malu lona ea, e moomia lava e tagata. E molimau i le ola fiafia i lona siosiomaga. Se i e tofoina le lelei ona taumafa. E felanulanu ai lau tausiga i taimi uma lava. O pulega alii ma faipule matua malosi. O mea uma e fai i le alofa ma le faamaoni. O le tofa ma le utaga e faamalumalu ai. Aua o lou saogalemu e faamuamua i ai. A e fia tafao afio mai loa i Salafai. Ona fale tali malo lelei e te tofa ai. Ona lima alofa e talisa paia lou afio mai. Faasavili mai loa i le malu o lona talafatai. O Beach fale foi e te filifili saoloto ai. Aumai lau malo i lou motu e te talitonu ai. Ou te faafiafia i mea uma e te finagalo ai. A e tuua lou motu manatua ita i Salafai. E ese mai lava Samoa i lenei vasa. E tausaafia e alofa atu i so o se tagata. O au mea sina lau aganuu ma lau gagana. A o le Atua o lou faavae o lou malua papa. A e fia tafao afio mai loa i Salafai. Ona fale tali malo lelei e te tofa ai. Ona lima alofa e talisa paia lou afio mai. tagi silafia ai. Vaai ake ma le faanoanoa le suiga o lenei olaga si o'u atunuu e pele i lo'u agaga. E laua i solo tala i lao ua leai o se malolo ua sasao faafi le malosi o le loto. Suga sole se'i o mai ai totonu se'i fai ia o se tatou lotu valu o le ao ma le po'o e nofoina faaletonu. Se'i tuu ia le faapolokiki ia i latou ua masani ai ae vaai o tamaiti ua fetagi silafia ai. Valu o le vaiaso atoa e fetautala i nisi aiga ua tofu le tagata ma siona vaega. Ae a oo loa i le aso sa e apapae laa loa i le falesa faamata salamo ma vivii loa i le Atua. Suga sole se'i o mai ai totonu se'i fai ia o se tatou lotu valu o le ao ma le po'o e nofoina faaletonu. Se'i tuu ia le faapolokiki ia i latou ua masani ai ae vaai o tamaiti ua fetagi silafia ai. O le olaga e fai si faigata e fiafia toe faanoanoa a e sese ai e te oo ai i puapuaga. Ae faatuatua pea i le Atua e le pine ona e manuia ma tatalo faatasi aua se manuia o Samoa. Suga sole se'i o mai ai totonu se'i fai ia o se tatou lotu valu o le ao ma le po'o e nofoina faaletonu. Se'i tuu ia le faapolokiki ia i latou ua masani ai ae vaai o tamaiti ua fetagi silafia ai. Suga sole se'i o mai ai totonu se'i fai ia o se tatou lotu valu o le ao ma le po'o e nofoina faaletonu. Se'i tuu ia le faapolokiki ia i latou ua masani ai ae vaai o tamaiti ua fetagi silafia ai. Ae vaai o tamaiti ua fetagi silafia ai. Mami e lo tina se ua ova loka fiafia ina ua ou pai atu i ou foliga. O ka sou aulelei ma le magaia o lou laei le pio foi daddy afai mai o oe lava le ei. O bladi, o blada, si o utina, uie, le galo oe i le loto ma le agaga. O bladi, o blada, si o utina, uie, le galo oe i le loto ma le agaga. Ese le faigata o lou nofo atu i Samoa, ae ai mai o steak i Amerika. O lea la ua ou foi mai, o le a e vaai la i ai e kausi lava oe i le McDonald ma le Kopai. O bladi, o blada, si o utina, uie, le galo oe i le loto ma le agaga. O bladi, o blada, si o utina, uie, le galo oe i le loto ma le agaga. Mami tulai mai se i e saʻasaʻa mai. Fai fai malie aua le so'oga fai. Fai fai le mu ina ne i te i ua e pa'u soso i luma o loo ai uli mai le au luma. O blada, o blada, si o utina, ui e, e ngalo oi i le loto ma le agaga. O bladi, o blada, si o utina, ui e, e ngalo oi i le loto ma le agaga. Faamalo i nai ou uso. I lau tautua i aso fai soo. Faamanuia le Atua i lau tausiga. Mami tulai mai se i e saʻasaʻa mai. Fai fai malie aua le so'oga fai. Fai fai le mu ina ne i te i ua e pa'u soso i luma o loo ai uli mai le au luma. O bladi, o blada, si o utina, ui e, e ngalo oi i le loto ma le agaga. O bladi, o blada, si o utina, ui e, e ngalo oi i le loto ma le agaga. O mai la ia se i ai, e ko pai lea ua vela mai. Nofo, nofo pea, malo i mata, pea manatu i faigata o le olaga, ae o se mafuaaga e tau mai. Po o ai e fesoasoani mai, taimi o te vaivai, taimi o tiga, ae o te mafanafana pea, o te vaivai e u, ma ou fatauvaa. Ai e te tupe i ou autafa. Faafetai tele matua. Faafetai ia oulua. Le tausiga i ou ola. Fiafia ai aua nei pologa. Tasi le minute le ua tea le itula e 11 alo maia. Ia o le polokalame lenei o le Ina i Lau Tina, polokalame Ina i Lau Tina ma Tamaitai, polokalame faapitoa ia o lenei vaega o le tatou tautua mo oe siufofoga laumua i Wellington. O le polokalame foi lenei o le Ina i Laua Tinā ma Tamaitai. Ia, o le taeao nei, fiafia lava e faailoa atu o lea foi ua mafuta mai ia le uso ia Ana Faasolo, faaauau foi se tasi o polokalame pei ona matalatalanoa atu ai nisi o polokalame o le Ina i Lau ua tuanai. Ia, o le vaega lava lea i le nofo i le va nofo ai o matua ia ma le vaaiga lelei o fanau. Ia, malo lava le soifua Ana, talofa lava lenei taeao. Malo lava le soifua le uso Savelina, ia toe faatalofa atu foi i le tatou au faafofoga masani i lenei aso Faraile. Malo lava le soifua manuia, malo le onosai i tiute ma faiva o lenei vaiaso. Ioe, malo, ia pisi foi oe ia le isi itu i tatou talafou, ia e toe oo mai foi i le taimi o le tatou polokalame o le Ina i Lau a Tinā ma Tamaitai. O se polokalame taua tele ou te mafaufau lava i ai Ana i le vaega lea e te faasoa ai, aemaise lava o le o le faagaoioiga o le ma le atinaega o le faiai o le tamaitiiti, ia e ese le taua o le vaega ia e iloa ai le eseesega. Ia ma iloa ai foi le tulaga e tatau ona tali atu ai tatou nei matutua po o matua foi po o i latou vaaia fanau i le le soifua tuputupuae o nai tamaiti i totonu o aiga. Moni lelei Savelina, aemaise lava lenei vaiaso ma lenei vaitau o lea o lo o tapena i le lotu tamaiti. Sao lelei. Ia, taua foi le ta te o e fai aoga mea taua Aoga Aso Sa. Sao lelei. Ia, ae o le manaia foi le ta amata ma ta toe faamanatu pea ia le atinaega po o le tuputupuae o le faiai o le tamaitiiti. Tele o savalina e muliai mai isi metotia ma isi vaega le masani ona ta talanoa ai. Ae ou te iloa pei o le vaega laualuga lava lea e tatau ona tatou faamanatu ma a tuu ai tatou mafaufau ia le atinaega o le faiai o le tamaitiiti, ou te iloa e faafaigofie foi isi metotia ma malamalama i le brain development o tatou uma lava. Ia, moni lelei. Ia, pe lava tatou e talatalanoa ai ona o le faataitaiga foi lea o aoga o tauloto pei o lea sa ma pai atu ai ma Murray i le Aso Faraile. Sao. Toe tepa i tua i le aoga o tatou tauloto i aso ia ma le, i le metotia na faaaoga e nai tatou matua i Samoa. Ia pei e, o le upu foi lea high expectation po o le tele la e vaai mamao faapea e vave ona pue le tamaitiiti laitiiti ia le aoga o tauloto. Ia e iu ai lava i le sasa ona o le o le vave o le ita o tatou i le lē maua e le tamaitiiti laitiiti o le pepa o le loto tamaiti. Sao lelei oe Ana. Taimi tonu lava la nei e aoga ai tele le polokalame lenei a. Mata na faamasani ma faataitai i vaega ia sa e talanoa atu ai. Ia o le onosai pe a ona e le tutusa le le, le, le mafaufau o le tagata matua ma le tulaga ua oo i le atinaega o le faiai o le tamaitiiti. Taimi la nei le aoga o le pepa o le tauloto ma le, ma le tala tamaiti o le loto tamaiti. Nā la Savelina, ou te molimau atu au ia i lau whānau le wā o tauloto. O le aso muamua na aumai le tauloto a Lea e 11 tausaga. Ei. Ia o le pakalafa la pe tolu e fuaiupu o le, o le tusi o le poto. Ia, ua alualu ai au ua tagi fai mai ua tīngā le ulu. Ia, na fai mai loa ua tīngā le ulu faapea, pei a ua amata ona ua ou le mafaufau i le mea lea e masani ona talanoa ai i le faiai o le tamaitiiti. Ia ona alu loa lea moe fai atu, ia alu lenei vaiaso o au. Ae lea ou toe mafaufau i tua o le tala a le matou fale, o aso ia e avatu lava le pepa tamaitiiti ma ma maua ai lava i le taimi. Ia e manatua e faa-Samoa o tamaiti e tautatala i le faapalagi, a, faa-Peretania. O le eseesega lena o tatou ma i nā aso ma tamaiti i aso nei. Nā, ia pei o le toe faamaninoina ma le toe faamanatu o faiai o tamaiti po o tagata, tagata matutua, o faiai e faatoa fully develop i le late twenties ia po o le 30 foi agai i luga. O le va o le 25 tausaga ma le 30 agai i luga e faatoa atoatoa ai ia vaega uma o le atinaega o le faiai. Ia. Ia pēlā o le o alo ma whanau laiti, e laiti a latou faiai, e laiti foi mea e mafai ona latou taofia i o latou faiai. E le mafai foi e latou ona lagona o tusa o le o taha moli foi e Savelina, Ia. mea mata, lanu moli ma le lanu mumu. E le mafai ona lagona i le tamaitiiti pe a faapea ua alu ese mai ma le mea mata. O le mea mata le, lea e calm, lea e fiafia. Tusa o le moli mea mata lava ia lena o le fiafia. O la e lagona e le tamaitiiti lou leo, lagona ou faatonuga. Ae e meʻimeʻi teisi loa i luga pei se mea ua amata ona le fiafia ai. Ia, ona amata loa ona shut down le faiai ua le lagona, lea ona faapea loa lea o tatou, ua le faalogo, ua faalogotā. Ae ona ua le mafai e lona faiai laitiiti ona taofi. Ia, ia. Savelina talaatu Aso Gafua a, o le matou fale i lau tamaiti 7 tausaga, ua ou maitaua lava i le aso, i le taimi o meaai. O lea la e, ua tau fai, ua tau fai, fai mai uma tagata i le taimi e tasi i le mea e tatau ona fai, ae mea ua tago loa pupuni loa ma taliga. O fai atu o le matou fale ua, ua le lagona e le, E le tamaitiiti. E le tamaiti, e Luani le mea lea tou te mananao ai. Ona lea e fai mai le, e fai mai le faatonuga a lea, fai mai le faatonuga a lea i le taimi e tasi. O tusa o lea ta te mafaufau ai lava la ita ia i fai ai o tamaiti ma le atinaega ma le faagaoioiga. mo toe mafaufau ai a tatou i Samoa i e le faapea ua tatou faaleaga ia metotia nai tatou matua, ae ona o nei aoaoga fou ua tatou maua, ua po o le a mea na le maua i ia aso e tatou te fefaasoaai ai i Samoa. Ta see lea Savelina, e i le ta fesili muamua na manaia foi lou faitauga mai le faa-Samoa. E, na, o le, o le vaega lea, a, aua lea e te faamatala nei la le tulaga lea i le atinaega o le faiai o le tamaitiiti. Ia, talanoa mai la i tamaiti ma mafuaaga e fetanisi ai i totonu o faleoloa. Manaia tele faataitaiga lea e te aumaia Ana. O le fesili la, a tagi le tamaitiiti ma faalii i totonu o se supamaketi, o le a le mea muamua lava e fai e le, e le tamā po o le tinā? Ioe Savelina, o le te iloa i le isi talatalanoaga na e taua ai ia ia se tasi o ulugalii na o atu ma le la fanau na e faaoleole, faapelepele i totonu o le faleoloa. Ae ou te iloa o se, o se vaega foi e tele ai manatu o nai tatou matua. Ia ou te iloa au, ta talanoa taua ia taua, ou te iloa au i aso ia ou te le i auai i le polokalame, e tupu loa se vaega faapea i totonu o le supamaketi, e muamua lava i lou mafaufau tagata la e tilotilo mai. E muamua lava ou popole faapea o lea e judge mai po o lea e tilotilo mai ke tagata po o le a le faiga o lau fanau ou te fai ai i totonu o le supamaketi lea ua amata ona tagi lau tama laitiiti. Ae te i ua ma alu atu le polokalame Savelina. Na, na i ai la le vaega o le polokalame e talanoaina ai le, o le a le mea e te ave ai lau faamuamua pe a tagi lau tama i totonu o le faleoloa. Ia, tele vaega e ala ai ona fetagisi tamaiti i totonu o supamaketi. E, e i ai le isi tamaitiiti e lelei lelei lava le amio i totonu o le taavale ma le fale, ae pe oo loa i le supamaketi, e iloa lelei e tamaiti le mea e faaali ai o latou amio. Ia, Aua, sao lelei. Faapea, ia o lea o le a ou play up i i le faleoloa aua e faatau ai e lou tinā le, ia le lole lea ou te manao ai. Ia, e i ai le isi tamaitiiti ua tagi ona ua fai atu le matua, leai e le faataua le, le faguinu lena e te manao ai. Ia, ae i ai isi mea e ala ai ona fetagisi tamaiti i totonu o faleoloa. O le tala a nai, nai tamaitai papalagi ia na kilivaina le polokalame e faapea, o le mea muamua e te faamuamua ai i totonu o le supamaketi o oe. Fai mai, o oe e ave ai lou faamuamua e te tago e manage ou, ou faalogona. Aua e o oe e te, o la e tilotilo mai le tamaitiiti ia oe po o le a lau gaioiga la e fai. E tatau la ona muamua ona e toa. O lona lua, ona e popole loa lea i lou, i lau tama lea e tagi. E, e, o le malie foi ia pei e le nofo lelei foi ia ita i le taimi na o talanoa i lea aoaoga Savelina. Yeah. E o tatou Samoa i le natura na o le ona la e tilotilo mai Savelina. Yeah. O la e tilotilo mai tasi le e le o lelei le faiga o lau fanau i totonu o le supamaketi. A o le mea muamua lena, tusa e te muamua e tago e vaai o oe faalogona. O e, o e i le lanu meamata. Po o e lanu moli. Aua a faapea ua tagi mai le tamaitiiti a la e te lanu moli, e le mafai e faafaigata foi ona e tago e faatonutonu le ita o le tamaitiiti. Ia te lanu meamata la ma e tago loa, e tusa lava pe te nofo lelei i lalo totonu o le supamaketi ma tau faaaga lau tama lea e tagi. O le malie la Savelina e i la pe lua ea masina talu ona uma le polokalame, ae matou o loa i le Pak'nSave i Porirua ae tupu ai loa ia au le le vaega lea i lau tama laitiiti. Ua ua faalii ua ua eu foi e le matua. Ia, faalii e le vaega le pusa aisa le Isuzu. Ia, tusa lea e le o se tamai faalii ona matua faalii lava nofo i lalo saa solo ai vae tafatafa o le pusa aisa. Ua tilotilo uma mai ma tagata. Ua tilotilo uma ma tagata. Ia, o taumafai loa e faataitai le vaega lea na maua mai le polokalame. O le nofo lelei i lalo e te alu i le level o le tamaitiiti. Nofo lelei i lalo, tafatafa o luani, ma faatali le taimi e uma ai ona fai lana faalii. Tusa o le matuai tele lava o le taimi e alu i le faiga o A o le fai tonu o le supermarket. A o le fai tonu o le supermarket. Ia, pe ou te iloa pe silia ma le 10 minute o o taumafai e, ia ana le uma lava ma te le tutū i luga ma o faauma le faatau, ua vave uma i le faatau. Ae o le vaega foi lea ua tāʻauʻauina mai, e leai ma se isi o tagata ia e feoai e sau e fai le faafitauli lea ua tupu. Ia, moni. E na, e na o, e na o oe lava ma lou alo, e, o isi, o isi tagata na faasoa le polokalame faapea, o isi tagata e faapea, faatali oe pe a oo i le fale. Ia. Ia, pe fue ai i totonu o le taavale. Moni. O le a la se, atonu se isi vaega fesili atu ai Ana, o le a la se isi, o le a se isi lagona na oo iā oe i le taimi lea lea e te saofai ai mo le 10 minute lea e tafatafa o le tamaitiiti o lau tama se i tau faatoa lona, lona loto ma lona mafaufau. I le vaaiga foi lea aua o lea e omai nei tagata tilotilo mai, pe se isi lagona foi lea ia oe e te, te popole la e, a, aua e tatou uma a. Oi, oi. Na muamua o lou fefe a, o lou, o lou, o lou tau upu i le upu ma, o le, o le, o le ma i tagata e pei nonofo ai lava nofonofo o lou mafaufau faapea, o le sao lelei lava le mea na tāʻaoʻaoina mai. Ae o palalagi foi la na fepasiaʻi faapea, o la e pei e faamalosiʻau mai. Ia. La e faapea, oh, it's okay, o la e, e omai foi lea e tau faalatalata mai. Ia, o manatua ai foi le aoaoga Savelina lea na ta faasoa ai e silia 30 minute pe lalo, lalo ifo e te tuua le tamaitiiti e faauma ai le faalii. Ua e manatua le ta... Ia, a faapea la e le o uma lelei le faalii ae ua, ae ua e toe alu atu e toe ē atu ai, ia ua toe faaopoopo atu le taimi. Ia, ae ou te iloa o se aoaoga tele lena ia mo au i le, i le vaega lea aua e le tupu foi i se toatasi le, i le fetagisi o tamaiti i totonu o faleoloa. Ia, e sao lelei lava, aua ou te faalogo foi i isi matua ana, fai mai, o tamaiti nei, e faatitino lava, o le upu lava lea, e faatitino lava pe a oo i le mea e tumu ai tagata. A, Moni. E le, pei e usitai i, ae oo loa i le mea e tumu ai tagata, ia ua faatitino loa po ua atili ai ona fai amio foi pe faalogotatā. Ae o le a la lau tali i ituaiga manatu faapea? E moni lelei lava Savelina, e i ai le vaega e tau o le attention principle totonu o polokalame, e mafua ai ona sui amio o tamaiti pe a, ia faataitaiga pe a omai tatou Malo, o lea ua talanoa ma tagata ia ua omai i le fale a o lea ua faalogo atu ua matuai pisa mai lava i tua. Ua aveese le attention o matua i tamaiti. A oo foi la i nofoaga faitele, ua tele lava ina tatou ano, a faapea tatou te fetaui ma nisi tagata tatou te masani, ua tatou talanoa, ae ua faatoatoa, ua o lava tamaiti ia e fai latou. Tusa o le, o le viga mai lava o le tamaitiiti i le attention, po o le mananao e ano atu. E i ai la, e faataitaiga afai nei telefoni, e maua soo i le matou fale Savelina. E lelei lelei lava, ae vaai mai loa ua tali sau telefoni. Amata loa ona vaai atu pei ua te i lava ua leo tetele ane ma o fepuga solo i luga o nofoa. O i ai la le vaega polokalame na mafai foi ona aoaoina o mea e te faia pe a tou o i nofoaga lautele. Ia. E, ia e, ia e uua le lima, faapea la tamaitiiti 5 tausaga, ia e uua le lima, ia a faapea foi lea e te talanoa, faapea ta te fetaui i le mall Savelina, ta talanoa, ia ta talanoa ma ia i ai se taimi o te, o te tago atu ai le lima faapea, okay oe, ia toeitiiti lava ta o, ia toe faaauau le talanoa. O le, o le seek o le attention o le tamaitiiti, aemaise alo ma fanau i lalo o le 8 tausaga. Pei e tama, tama sea, tama nā pe a o nei. Ia, ia, sao lelei. E iloa, e iloa e tamaiti a faapea ou te faia le amio lea, o i e aumai le attention a mum. A faapea, a o le alu te osooso e, po te ae i luga o le laau la le, e le ano mai lou tina. Aua e tele lava, e o fai amioga na e, e tau mailei atu ai ia, toso atu ai ia tatou attention. Ia, ona e masani ona ou vaai i le maketi aua i isi aso ou te alu ai i le maketi foi e faatau ai fualaau aina i ia matou. Ou te vaai la i isi matua ana e fetagofi pe a faapea e leo atu ma le tamaitiiti laitiiti, ia, pe se tamaitiiti laitiiti lava e le i atoa se 5 tausaga i lalo ifo pe 4 tausaga, ia, e toso ai le matua le, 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 po o le latou ato faatau, ia ae tago le tamaitiiti i lo, i te vaai no i le tinā no vai o, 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 o palagi. Mai, ia tasi, e, aumai le mea na e le pala, aumai le mea na e malo, o le mea o le tamato, a, aumai le tamato na e malo. Ia, tago le tamaitiiti i ulu tamato, tuu i lona tinā ma, ia lelei, man, toe tasi la, toe fia, e fia mea ia ua uma, a, faapea, o ka le onosai foi o lea tinā. O, taitai au te masani mai, aua, aua le lote i te ua pala leaga, ia, e, e, e leai se tatou pe totogi. Ituaiga mea foi e eseese E sao o mafaufauga pe a ave le tamaitiiti i le maketi. E sao lelei e, e fiafia foi tamaiti pe a ave i tamai galuega na e fetagofie fai, ona la iloa la e, e aumai uma ia tai, la iloa la e avatu uma lau attention iā ia i taimi ia o faatauga. O, o alo ma fanau foi ia Savelina lē tele ina faapea, ia, e le avea nai tamaiti e faalavelave. E nā tonu lava. E tuu tamaiti, o tamaiti la ia e nonofo lava i le fale pe e seasea o i faleoloa e faatau. Ia, o tamaiti la na e o atu loa, tasi ai le o atuga ae e tiga ai le ulu o le matua i, i le maketi. O le aoga foi la lena, lena e ala ai ona tāua le ave faamasani o tamaiti mai a laiti e ave i faleoloa, e le tiga ai foi le ulu e faamasani foi latou i, aua e fou lea lalolagi e o atu ai latou vaai i le tele o lea lalolagi o le faleoloa, faataitaiga o le supamaketi e, e le iloa e latou po o ai tagata i totonu. O le taua e vaega ua e saunoa ai Savelina i le taua o le ave o, o tamaiti ma faaave ai galuega i totonu o supamaketi. O le, mo le faafofoga mai a, a tagata foi ia i le maise nisi faatoa mafai ona faafofoga mai, manatua e i ai lava tagata e faapea e leai, e le o le auala lena na, a, na, na tausi mai ai tatou ia Samoa i aso ia o laiti. A le faalogo lava, ia, Tulou foi a, pa ai le po, a, mai ia e pe sasa le salulima, ia pe faapea, ia e, e aoga le sasa e faatonu ai, ia e moni, a. Moni lelei. Ae ana e lelei lava le fai o sau saunoaga, e faamanino ai vaega ia mo nisi faatoa faafofoga mai i le polokalame lenei e taumafai i se suiga, a, ua ese foi nei vaitau. Moni lelei Savelina, manaia foi faamanino le vaega lea. O lea e i ai nisi o le tatou atunuu ua, ua uma lena comment mai foi le tina ia Malia. Ua uma ona o latou o fai le polokalame a aoaoina foi le polokalame lea e ta'u o le Incredible Years. Ia le, lea foi la na ou alo auai ai i le 5 tausaga talu ai. A aoaoina mai foi nisi o metotia. O le taimi muamua sa ou faapea, ai, e le ni mea na, o mea na palagi. Yeah, O tātou ia Samoa, le ua masani a tātou le. Ae ua aoga le polokalame ua mafai ona aoaoina au i metotia e fai. Aua le tausiga o tamaiti, aemaise lava alo ma fanau laiti, malamalama ai foi le faagaoioiga o latou faiai, ma tau tuutuu ai i lalo le, le sasa. Savelina e le o toe po se lilo e, o lea lava e aumai tatou tala fou mai Samoa, ia, o la e lava o lo o i ai le, o lo o maliliu isi tamaiti ona o le, o le, o le, pe ua limatē foi po e le i mafaufauina nei, nei tatou matua. Ae o le, o le auga lena o lenei polokalame o le taumafai e faasoa atu foi nisi o, o aoaoga ma vaega foi ua mafai ona aoaoina ai e fesoasoani foi i nai tatou matua atonu e aoga mo, mo tatou uma lava. O lea lava o lo o aoga, aoga ia tāua a Savelina i le tāoga Aso Sa. O ata le tāoga Aso Sa le aso lea na fai ai le tatou practice. Lea e fiu e fai atu i le tā uō le 5 tausaga. Ia. O e tū whalelei. Ioe. A la e, te mea ti o siva. Ia, e leai lava se mea e fai ai wai e laitiiti le tamaitiiti. A, o le, ana, o le aoga ia o le vaega e talanoa ai. E sao lelei, a o tilotilo atu ai nei, ua lea ta te tutu atu e fai le faatonuga a le tamaitiiti i le tatou kulupu ai, eseese isi kulupu. Ia lea e fai atu, tu faalelei faapea na uu ou lima pe a fai lau, lau vaega lea o le tala. Ia la e suigia nei o, taavalevale nei o. Ia tuu ia ia e fai lona loto. Ona o te ata Savelina ua faapea o sa aoga Aso Sa i aso ia na tata i ai. Ia. Ua leva ana po i le faiaoga Aso Sa aua e o la e fiu e fai atu. O le tala moni lava Ana, ua leva ana tau ai po o le laau e fealuai ai le faiaoga Aso Sa ma le laau po o le se tamai sasa, ia o le mau tofu foi lea, ia a leai lava, pa le tā. Ia ae eseese foi ma nei vaitau. Moni lelei. Ona tatou fai eseese le Tulafono. Ia a o ni auala la ia o lea e faigofie ai na tau fesoasoani ai tatou, a ia Ana. Malo manaia tele. Ia ae se i fai lava sina tā malologa puupuu se i tā atu le pese lea, ia ona toe foi mai lea, ia ona toe faaauau loa lea o le tatou talanoaga i lenei taeao. Malo lava. Ia, mo le silafia i lenei taeao pei ona outou faafofoga mai, o lo o faagasolo atu le tatou polokalame o le Ina'i Lau a Tinā ma Tamaitai, ma talatalanoa atu ma le uso ia Ana Faasolo, ia aemaise lava o le polokalame po o le mataupu lea o le vaaiga lelei ia po o le foi lea o le tausiga o fanau, ia ma tatou fetuutuunai po o le a le ituaiga tali e tali ai i tamaiti. Ia pe a i ai ni tulaga e tulai mai, aemaise lava vaega ua uma ona faatalatalanoa atu. Ana ou te iloa le isi vaega taua e manaia foi ae talanoa ai, ona lea e talanoa i le lagona o le tagata matua lea a, e tali po o le a le faiga e, e, e fai ai le tali e tuu atu i le tamaitiiti i totonu o le supamaketi pe a faalii pe faaali uiga o le tamaitiiti i totonu o nofoaga faitele. Ae o le isi fesili, e mafai ona iloa gofie e tamaiti lagona ma mea o lo o faaalia atu i foliga ma, ma lagona o le tagata matua? Manaia, malo faafetai Savelina. Ia, o, o vaega ia i tamaiti laiti a, e le mafai, e faigata ia i alo ma fanau laiti, talanoa lava i lalo o le 8 tausaga po o le 10 foi agai i lalo, e faigata ona e le mafai ona latou faitaua ia ia mea o lo o faaali mai foliga o le tagata matua. E le pei la o tatou matutua ta te iloagofie lava ua i ai se mea o tupu ia Savelina ua faaali mai ona foliga. Fai atu ma faataitaiga. Moni. E ta te iloa foi lava, e faigofie ona ota pikia faataitaiga o ota, o lota, i le matou fale. E faigofie ona ota pikia i se mea o lo o tupu. Ia, i foliga o tagata e faaali mai. Ia. O alo la ma fanau laiti, e le mafai ona latou faitaua ia, ia kau, tau ia o le upu faa-Peretania o cues, po o cues a tagata matutua e iloa mai, e le iloa e le tamaitiiti ia ou foliga le lava. Pei o le, pe a manava atu ia o isi e tele lava ina ote i tamaiti. Ua tou faalavelave o lea tou te vaai mai lava i lo te le lava. A o alo ma fanau iti e le iloa e latou piki pe faitau foliga o, o tatou matutua. Ia, e mafua ai la ona, ona tele foi ina ote pe sasa foi alo ma fanau i le vaega lea. Ia, ma le tala lea faapea o la e tou te vaai mai lava. E le, e le mafai e le faiai laitiiti o le tamaitiiti ona, ona faitau pe matauina foi ia, ia ou cues na e faaali atu po o la e te faalii. Ia. Po o la e te, ou te iloa pau le cue e faigofie i tamaiti na piki pe a e fiafia. Aua lea e te sagisagi fiafia mai i, i tamaiti. Ae a i ai se mea foi lea e te iloa ua talu atu ua, ua le tautala ia, pe ua le tautala lava ia tasi pe i ai se mea o tupu. Ia ona e mafai ona e faitau atu ae le mafai e alo ma fanau. E oo foi la pe a faaaoga e tatou le pei e faatalaula a po o le upu lea sarcasm le tele taatele i nei Niu Sila. E faataitaiga tele a tatou o e e praise pe praise nai tatou fanau e tatou faapea, oh, ia na ua manaia ae alualu ai pea faapena. Pei e, tusa, e, e pei e, le, e faigata i le tamaitiiti ona faitau po o le a le uiga o lau tala. E, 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 ua tau maua mai Savelina. Ia, ia, le tau faalogologo atu. Tusa e, e, e alu atu ae togi atu ai ma le, ma le maa i tua. Na, na uma ane loa laia toe alu atu loa pe na faafefea le mea lea na fai atu e fai. Ae ona lea e te le i tago tuusao le upu i le, i le tamaitiiti o la e te, o la e, o la e te otometi ae faapea o la e pike le tamaitiiti lau, lau tala. A faapea foi la o ipu, o ipu ia ua alu le tamaitiiti e faamama pe tamaiti lea 10 tausaga, ae e alu atu le tagata matua e le mama, lea la e faapea ai, ia na e manaia na ua mama, matua mama lava ipu. A o le uiga o le tala a oe, e tatau ona e fai tamaitiiti, alu e toe fufulu na e le o mamā. Ona e toe sau lea e faapea, Ua e vaai lea e le i fufulu ai puna fai atu nei, ae le o lau tala lana fai le, a, o la e te, e se faasamoaga o le upu lea sarcastic, o la e te, pe te talaula ai. O, o, o social cues na e le mafai ona faitau e tatou whanau. Ia. Ia, o lona uiga, e tāua la le vaega lea, aua e, e mafaufau ai tātou e le faapea e, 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 e fai atu ai te manatu o la e iloa uma mai e le tamaitiiti a. E, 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 le, e matua eseese lava, ia, ma toe faafoi la ta ita sa te mafaufau. E le i taitai ana atoa le development po le, po le fauga ma le atinaega o le mafaufau o le tamaitiiti i le tulaga e, e tutusa ai ma le mafaufau o le tagata matua. A, Moni lelei. Toe foi lava la ta ita ta te toe mafaufau i vaega ia pei ona e faamatala i le, le amataga Ana. Moni lelei Savelina. Ua ou toe mafaufau ai loa laia i le isi aiga na ou alu i ai i le weekend. E. E la le tamaitiiti 5 tausaga Savelina. O le aiga la e ma le tama matua. Ae matamata la le tama matua i le TV, po o taaloga ea lea na live atu a le Olopeleki ma le ma Afelika. O la la e matamata atu ai ina TV, ae sau lava le laitiiti lea 5 tausaga, ai ua masani lava ia e sau sui le channel TV e faapipii ai lana, e ki lana PS5 lana taaloga. O lea la e tumu lava la le aiga e sau lava le, ou te le iloa o la ua sau le tamaitiiti i le remote ae sui le, Sui le TV, le channel TV. Ia, ana, ana le ote ia tagata matutua ma o la fasi. Ou te le iloa i le mea lea e tupu. O le ua, o, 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 o le otegiaga la o le tamaitiiti ia fai mai, e te vaai atu lava nai matamata toeaina, aua ne i toe faia lau amio, o, o, o upu foi ia la ua lafo.